Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. N sta nes live li ta ben fala sobre um assassinato ki kontese na Portugal ke um namorado mata se namorada dogola frente di se 2 fidjus menor. E é um live de muita tristeza, mas é um live ke pa txoma atenson a família, pa txoma atenson a komunidadi, pa txoma atenson pamo non pamodi bu sai pa stranjeru, pa diáspora ki nos violensia kaba. Dja N faze várius vídiu ta fala sobri violensia kabuverdiana, violensia di sosiedadi maxista, mas txeu algen ta koba-m, ta insulta-m i txeu algen ka kre odja verdadi di nos povu. Nu ten un storial violentu, nu foi kriadu a bazi di abuzus, di sotu, é na skola, é na igreja, é na kaza, é na rua. Nu kriadu di un manera agresivu, purki dadji na un kriansa bu sa ta introduzi violensia na el. Nton é kel-li ki é live djentis, tudu algen konpartilha pa tudu mundu ben ben partisipa nes live, purki é tristi bu odja un kabuverdianu na stranjeru, na Purtugal, ta mata ta mata un mudjer. Sima Portugal é rasista, sima Chega sa ta faze pulítika kóntra imigranti pamodi imigrantis sa ta distrui Portugal, agóra dja nu da-s kó di pega. Sima kabuverdianu é mal vistu na Portugal komu un povu asasinu. komu un povu di tráfiku di droga, komu un povu ki ta sta ta vive na kondisons di kriminalidadi. Kel-li nos tudu nu sabe. I tanbe nu ta da-s mas un pé di es pega, purki nhos ta lenbra di kantu pulísia mata kel jóven? Ago gósi li nu ta da-s kau di pega, ki di faktu si maridu ta mata mudjer ki fari go pulísia, óra ki pulísia mata kabuverdianu tudu algen ta da ataki. Ta fazedu manifestason, ta fazedu tudu filmi. Ta parse monti ativista. Ora go ki maridu mata mudjer dentu di kaza, frenti di mininu, ka ten ativista. Ka ten manifestason, ka ten saída na rua, ka ten prugrama. Ka ten skrebe pa enbaixada, ka ten skrebe pa guvernu, ka ten konvida tilivizon, ka ten nada. Ker dizer, si pulísia di Purtugal ki mataba kel minina tudu algen sa li ta gritaba ok djenti kel li ke live ki N sa ta ben papia e N ta agradese nhos tudu ki ta sta na voz di povu purki es prugrama li é pa dizenvolvimentu psiko-sosio pulítika ekonómika kultural kabuverdiana é un prugrama di kabuverdianu tantu na Kabu Verdi komu na diáspora nos é un só povu un só nason nhos konpartilha es live li o másimu Purki es live li pode salva vida. Es live li pode salva algen ki sta prósimu a matadu. I tanben di, di salva vida di algen ki sta prósimu a móre. E ten komu odja i intende oia sintomas di alguns kuzas ki N ta papia li, di violénsia di ómen pa mudjer dja sta dimás. Mas prubléma É karaterístika di un ómen kabuverdianu. Ok, djentis? I nu ka sta li, nu ka sta li ta ben kondena ningen. Nu sta ta ben fala na global, ok? Djentis, tudu algen konpartilha, tudu algen konpartilha, tudu algen konpartilha, pamodi kel-li é ka live di, é ka live di pulítika, kel-li é live di dentru di kaza, é live di dentru di família. N ta mostra nhos es notísia, tudu algen konpartilha, tudu algen pa konpartilha. Xa-m poi nha Cash App pa N odja kenha ki ta juda es prugrama li, purki es prugrama li é un prugrama di povu pa povu di Kabu Verdi, ok? Nton tudu algen ki sta li ten un strela tanbe ki bu pode da pa bu omenta. Es prugrama li ke ka ta txiga nen un dóla. Nhos obi, e ka ta txiga nen un dóla ki bu ta manda ki kuzê ki ta kontese ki bu ta pode da un kontributu a es prugrama purki tudu é pagu. Nha ténpu ka ten présu. Sta algen ta txoma-m fla, Alex, bu sta parse kansadu, bu sta ta trabadja txeu na live últimus ténpu li. Ma djentis, pa nu transforma nos Kabu Verdi, pa nu transforma nos kumunidadi, ten un ki ten ki sakrifika. Si N fika moda kes algen ki sa ta odja live, mo nhos sa ta odja live, si N ba odja live di otu algen, na undi ki N ta atxa es prugrama di kel-li? Si N para di di faze kes live li, na undi ki nu ta pode sta konektadu ku un prugrama ki ta fala-u di pulítika, di sosiedadi, di saúdi, di di kultura, di na undi ki nu ta atxa prugrama ki ta fala-nu sobri nos prubléma? É na undi? É na Voz di Povu. I ami, é mi ki ta faze nha prugrama. I ami é mi sô. Purkê N ten mágua di sivi diáspora. Nton, xa-m N kumesa live N ta lê es notísia i nu ta ben intende. Tudu nhos, nhos konpartilha. Tudu algen txoma família, purkê di kel-li bu ta salva mai ki pode matadu tanbê frenti di se fidju i tanbê ten kel ki matadu mai, fidju i kaba ómi mata kabésa. Kriolu, nos é un povu violentu. É triste es situason li, ok? Nhos konpartilha live, gente, nhos konpartilha. N ben panha kel artigu pa N ben lé. Kel-li é kel minina ki matadu. Nhos odja. N ta ben lé artigu, N tene el dos artigu li, nhos odja. Gósi é ka sta entri nos. E dexa un fidju di di kanta fla nhos di kanta anu para N djobe-l E dexa fidju di xa-m odja E ten 45 anu Havia tudu rispeitu un omi di 40 No, para, e ka ten 45 anu Para N djobe li E dexa un fidju di 6 anu ku di 14 anu I ela é un minininha É un joven é un mai di família. É triste, é triste, é triste, é triste pa nu odja família ta matadu, nos mudjer ta matadu pa ómens kabuverdianu. É triste i lamentável. Mas vídiu, N ka sta ben kulpa ningen, nu sa ta ben odja futuru. Pamodi pasadu Bu ka ta muda pasadu. 46 anu no, 45 anu ki mos ten. Ali la li sin, N tene, N tene artigu na mon. N tene artigu na mon, djentis, N tene artigu na mon. Agora, só se faze anu oji onti. Ok, N sa ta ben lé artigu. Kabuverdiana asasinada pelu maridu en Purtugal. Djentis, nhos txoma minis, txoma minis, purki nhos obi li, se bu irma. Modi ki bu staba? Se bo ki mata bu mudjer, na undi bu staba? Se bu, se bu filha ki matadu, se bu fidju ki mata kel mudjer, se bu irmon. Nton, kuzê ki nhos ta spera pa nhos konpartilha? Nhos ta konpartilha txeu vídius ki ka ten pé, ka ten kabésa, di leviandadi, disparati ki kriolus ta tene na Facebook, so leva ku traze, so leviandadi ku fla-fla di vida di algen. Kel-li é vídiu ki ta salva família. Kel-li é vídiu ki ta salva vida, talvês ti di bo ki sta ta odja live. Bu maridu pode mata-u. Un kalker mudjer ki sta li, bu maridu, bu konpanheru pode mata-u. N ta torna ripitiu, bu maridu, bu mudjer, bu maridu, bu konpanheru ô bu namoradu pode mata-u. Purki kes algen ki mata ses mudjer, mo kel gaju li ki mata se mudjer, el kantu es ranja el ka ta fla el ta mataba el. I kel ki na Fransa i tanbe na Purtugal, na un mesmu dia dos gaju mata ses mudjer, ka mata fidju, ka mata kabesa. Li na Merka poku tempus li tanben gaju pega minina mata kaba mata se kabesa. Tudu omi kabuverdianu é pusivel di mata se mudjer, di mata se konpanheira, kuantu mas inda ki se mudjer o konpanheira é kabuverdiana, pamó kabuverdiana sta kustumadu ta toma n'obidu, ta kobadu, ta insultadu, ta abuzadu, pamodi ómens kabuverdianu ten un tendénsia ki mudjer é na kuzinha, mudjer é pa kuida di kaza, é pa kuida di fidju, é pa kuida di se ropa, é pa kuida di mobília, é pa kuida di tudu kuza di kaza. Mudjer é ka pa kel-li. Mudjer é pa da-l amor. I kuantu más inda kuandu é mai di fidju di bo, envês di bu di bu djuda-l na kaza, bu ta da-l n'obidu, bu ta ranja mudjer fóra, bu ta ranja rapariga fóra, bu ta larga-l na stranjeru, bu ta ba Kabu Verdi, ba deta ku monti mudjer na Kabu Verdi i bu ta ben bu ta insulta-l, bu ta koba-l, bu ta grita-l. Kel mudjer, sô monti mudjer di Kabu Verdi ki sta vive un infernu dentru di se kaza. Ago ti inda ka matadu é ku so ku sorti. Pamodi kel algen ki sa ta mata, kes omi ki mata mudjer, es ka pensaba kuma es ta mataba. Pamodi es ten kel karateristika kabuverdianu ki anos é violentu, un sosiedadi maxista. Txeu omi ta odja live li ta da medu, ta fla Alex, Alex ka pode involve tudu algen. Djentis, nhos obi li. Por enkuantu bu ka mata, ko fla bu ka ta mata. Tudu é pusível na un ómi kabuverdianu. N ta torna ripiti, por enkuantu bu ka mata, k'o fla bu ka ta mata, pamodi tudu é pusível na un ómi kabuverdianu. Agora nu para nu lé es notísia li. Kabuverdiana asasinada pelu maridu em Purtugal, Alcinda Cruz foi degolada e apresentava ainda uma perfuração no tórax. Nha djenti, nha djenti, kel-li kel-li notísia duru. Na tórax é metedu un perfurason i kaba é dogoladu. Dogoladu é mo bu ta mata porku. É mo bu ta mata galinha. É mo bu ta mata un kabra. I ku faka, ka ku pistola. Ta da-u medu, ti ta ripia-u. E ta ripia-u pa un algen pega un faka na mon pa dogola un algen. Nen na mon na piskos N ka ta konsigi poi. Kaba bu mudjer, mai di bu fidju, frentu di ses fidju di 6 i 14 anu. Nu ata sigi live gentis. Nu ata sigi live. Gentis, é, é tizora. Não. É tizora, ok, é tizora. Sim, é ti, pô, e não calhei notícia. Dogola tá falando é faca. Dogola é, é sapa gargantão. E gente, Kel algen i kel ómi li na undi ki se kabésa staba. Má é pamodi kel violénsia ki nu foi inkutidu na nos. Ómi kabuverdianu é violéntu. Mulheris kabuverdiana. Ómi kabuverdianu é un ómi violéntu. Ka ten un mudjer ki sta li ki ta fla-m ki ómi kabuverdianu é ka un ómi violéntu. Ti manera di konkista i ti manera di sta da na mesma. Ok? Nu lé es notísia. Kabuverdiana asasinada pelu maridu em Portugal, Alcinda Cruz foi degolada e apresentava ainda uma perfuração no tórax. O crime aconteceu na noite da quarta-feira no Barreiro, distrito de Setúbal, em contexto de violação doméstica. A Polícia de Segurança Pública, PSP, foi chamada pouco depois da meia-noite e, e na casa, cita num terceiro andar de um prédio na rua General Norton de Matos. Encontrou a mulher sem vida na presença de dois filhos de 6 anos e de 14 anos que pre presenciaram toda a situação. Que ali, que aquele menina, Alcinda Cruz, nhos odja, kel-li é na prédiu ki el ta moraba dibaxu. Nhos sa ta odja? Kel-li é Alcinda Cruz, kel-li é na undi el ta moraba, li se fotu, li si li. Agora, N ta kontinua leitura kantu ta ben dizenvolve violénsia kabuverdiana y inpaktu ki el ta ten na nos tudu imigranti na diáspora. Purki nos kabuverdianu nu ta pensa ki kel algen ki mata el ka ta ten rifléksu na nos, el ta ten si. Nos nómi foi bendedu komu un asasinu na Purtugal. Povu kabuverdianu óra ki ta kontese kel-la, es ta pô-l na primeru pájina, el ta sai na jornal, el ta sai na tilivizon, el ta fladu na rádiu. É un é un lokura, el ta kóre Europa interu, el ta kóre mundu interu di un kabuverdianu ki mata mudjer ku tizora, dogola, kaba inda frenti di dos mininu i es ba atxa mai frenti di kes dos mininu, pulísia ba atxa-s. Tudu omi kabuverdianu sta involvidu i tudu mudjer kabuverdiana sta involvidu. Kabu Verdi, bandera di Kabu Verdi sta involvidu. Kel-li é un disgrasia na kumunidadi kabuverdiana. Kabu Verdi sai a perder non so vida, ma nos tudu. E ta afeta-nu diretu ô indiretu, pasivu ô ativu. Purki Kabu Verdi foi mensionadu di di un asasinatu dogolason, ok? Sugundu sugundu kumunikadu da Pulísia Judisiária, o adolesenti terá tentadu impedir a agreson, inda kel mininu tenta, kel adolesenti tenta, ke fidju tenta tadja inpidi kel agreson. Nhos odja, Os filhos do casal, que receberam de imediato apoio psicológico, ficaram à guarda de uma tia. Pai ba kadia, mai ba simitériu, fidju ba pa tia. Nhos ba ta odja gravidadi. Ka N ta ben mostra nhos mo ki live ta ben bira. Ok? Junto ao corpo da vítima mortal foram encontradas as alegadas armas de crime, uma faca e uma tesoura. Foi encontrada uma faca e uma tesoura ao lado de crime. Kel minina na txon, dogolada, é atxadu ku un tesoura na se ladu e faca na ladu kel ki é dogoladu kel. Nhos ba ta odja. A viatura do suspeito, um, a, a viatura do suspeito, um homem de 45 anos, estava estacionado nas imediações da habitação e foram efetuada diligência no sentido de interceptá-lo. O homem acabou por se entregar-se voluntariamente na esquadra do Barreiro cerca de duas horas depois. Depois de duas horas que mata sua mulher na presença de seus filhos, e vai entregar a cabeça. Agora não há hoje, não há hoje. Canta bem go, não também panha vídeo, não também go, não também mostra nós, como aquela notícia ali. Essa era a notícia, minha será a notícia não. A mim sabem desenvolveu essa notícia. Razão, causa, modo que a situação te, acontece dentro de casa, homem e mulher, filho, modo que te acontece no nosso mundo crioulo. Porque nós todos somos envolvidos naquele morte lá. Porque na Portugal, se eles desejam, pois cabo-verdiano mata a mulher cabo-verdiana. Está saindo tudo página. É bonito, é sábio, não olha aquela. Ok, não continua. O homem acabou por entregar-se voluntariamente na esquadra do Barreiro cerca de duas horas depois. A situação foi reportada ao Ministério Público e à Polícia Judiciária, que procedeu à detenção do suspeito. Segundo foi possível apurar, e apurar, já existia um registro de violência doméstica entre o casal na PSP. Ok? Li ki vídeo sa ta ben pega. Ok, gente? Nhos sta preparadu pa live? Nhos sta preparadu pa, pa voz di povo ben papia? Pamodi li é ka Francisco, li é ka PICV, li é ka política. Li nu sta ta ben fala nos ku nos go, nos vida, nos mudjer, nos fidju, nos kabesa. Ka bu xinti medu, porque medu é imperfeição no amor. Quem tem medo não conhece a Deus, porque Deus é o amor. Ok? Nton, N sa ben kumesa vídeo. Gente, pa N kumesa vídeo, Pa N kumesa vídiu, djentis. Djentis, pa N kumesa vídiu, nhos para li, N odja si nhos sta priparadu pa live. Si nhos sta priparadu pa live, djentis, pa N kumesa vídiu. Djentis, N ta spera ki tudu algen li sta priparadu. Txoma nho, tudu mudjer debe txoma tudu mudjer. Tudu mudjer debe txoma tudu mudjer. Bu sta ta salva kel mudjer ki sta ta ben odja live. Tudu, si bu ten bu irma, bu ten bu mai, bu ten bu filha, txoma bu mudjer, txoma bu fidju. Medu é un sentimentu inferior. Gentis, si bu ten bu amiga, bu mudjer, bu, si bu ten bu amiga, bu ten bu irma, bu ten bu fidju, bu ten bu mai, txoma, txoma tudu mudjer di Kabu Verdi pamodi N sta ben traze un vídiu li, kel é vídiu ki pode salva-u bu vida, pamodi abo bu, txeu mudjer sta matadu. sta mortu, ma inda ka txiga kel óra ki ta, ki ta resebe kel mórti. Pur isu ki N ta pidi pa tudu mudjer, ka inporta si ten idadi txeu ô novu, violénsia di ómi kriolu ka ten idadi. Violénsia di ómi kriolu ka ten limiti. Ka ten país, ka ten jiografia, ka ten nen se ba Japon, ki tudu algen é kalmu, e ta mata se mudjer déntu di kaza. Violénsia di kabuverdianu, di ómi kabuverdianu é stremu. Pamodi nu kriadu ta dadji na mudjer, nu kriadu ta odja mudjer ta sufri, nu kriadu ta oia mudjer ta ten un fidju, dos fidju, tres fidju, kuatu fidju, kada un ku un omi. Pur isu ki N ta pidi nos tudu li, purki N sa ta ben fala un koza mutu inpurtanti, purki li N ka sa ta ben fala di métudu sientífiku, N ka sa ben fala ma un psikólogu, un sosiólogu ki ta ben ku muita tioria, N sa ta ben fala-l na língua di povu. Nton tudu mundu debe txoma família, txoma algen, purkê kel-li bu pode salva bu irma ô bu kabésa, bo mê ki sa ta odja live, ok? Primeru di tudu, xa-m kumesa pa nhos odja es notísia li, es notísia li kontise na Purtugal, ki kabuverdianu mata se mudjer na prezensa di se dos fidju, e dogola, e ka da tiru, e ka pintxa-l nau, e dogola-l. Gentis, pa un algen bai na un pontu di dogola un mudjer, kel algen, mo, nen na Merka, nen katxor, mo, si bu dogola un katxor li na Merka, Kre ta ba notísia más di ki kel mudjer li pamodi Merka sta pô-l kabésa baxu, ka inda más kabuverdianu. Má nu ata bai, nu pensa na, nu en odja vídiu go. Es fla sin, nhos toma atenson li, nhos toma atenson. Es fla, xa, antis di N papia, xa N faze es ponte en sima di i. Tudu ómen kabuverdianu ten posibilidadi di mata se mudjer. Tudu ómen ke dadji na se mudjer, ke faze violénsia déntu se kaza, é pusível de mata se mudjer. Tudu mudjer ki ómi dja da bafatada, dja koba, dja insulta-l, dja briga ku el, pamó kel ómi pode mata-l. Ka inporta na ki país ki bu sta, ki nhos sta. Tudu ómen kabuverdianu ke dadji na se mudjer déntu di se kaza, pamodi é pusível de mata se mudjer. Gentis, N sa mostra nhos dadu li, Alex, prublema ten a ver ku falta di sklarisimentu spiritual. Rogério, es prublema li é gravi si é spiritual si, pamodi kabuverdianu ta vive di aparênsia. Kabuverdianu ta vive, bu ta atxa kazais ta vive di mentira. Bu ta atxa mudjer ta priokupa so ku kadera, ku kabelu, ku beleza, ku koizas di bondadi, di koizas di parse. Pamodi ómis sa ta preokupa sô ku poi barba, faze barba, sta na bon karu, sta ben bistidu, má déntu di kabésa sta kel violénsia ki nunka tratadu. Kabuverdianu ten traumas, kabuverdianu ten frustrason. Nos tudu nu sotadu, abuzadu na mininu. Óra ki nu ta sotadu, nu ta metedu violénsia la. Txeu mai di nos ku nos pai ka sabe ki ora ke ta dadji na bo e sa meteu violensia. Mo ki bu ta ten violensia? Medu. Medu é un karateristika di violensia. Purki ora ki bu ta sotadu, ki bu ta dadu pou, bu ta dadu soku, bu ta dadu bafatada, bu ta dadu kakerada, bu ta dadu palmatoriada, bu ta dadu ku xikoti, tudu kela e ta riverteu bu difeza natu tudu ba da katxor ku pou bu ta ese ka ta sai ku bo. Si bu kria un katxor, xa-m bai na un animal, si bu kria un katxor ku pou, kel katxor ten ki da violentu. Si bu kria un kalker animal ta dadji na el, kel animal ten ki ta ser rijeitadu. El ta difende se pesoa ô el ta difende ael. Animal ki é xtintu, ki é animal ki ka ten razon, ki ka ten subkonsienti di rasebe kel karga di frustrason na se menti. Agora nu ben odja gomo ki omi kabuverdianu ta mata nhos mudjer. Nhos odja li. Situação foi reportada ao Ministério Público e à Justiça e à Polícia Judiciária, que procedeu à detenção do suspeito. Segundo foi possível apurar, já existia registro de violência doméstica dentro, entre o casal na PSP. Antes de mos la mata se mudjer, es tinha kexa la na pulísia. Antis di gajus, el e noti, e u ki sta skritu li. Antis di gaju mata mai di se filha i di se fidju, frentu des, es tinha kazu la na pulísia. Agora, ta baziadu asin, tudu na tautolojia ke a tioria du Aristóteles. Tautolojia é uma lójika infalível. Tautolojia ta fla asin, izenplu, tudu gatu é pretu. Alex é un gatu, logu Alex é pretu. Nhos, nhos intende tautolojia di Aristóteles. Tudu gatu é pretu, Alex é un gatu, logu Alex é pretu. Nton, u ki kontese ku minina na Purtugal, na undi ki se namoradu mata-l i dogola-l, dogola-l i tanbe mete-l un perfurason na toraks, frenti di se fidju, dja es tinha kazu na pulísia antis di gaj mata-l. Agora, é li ki sa ta ben surji es intendimentu di kauza ô di modi ki situason ki ta leva bu namoradu ô bu maridu ô bu konpanheru mata-u dentu di kaza. Tudu mudjer ki ten se maridu ô se namoradu ô se konpanheru ki es ta mora djuntu, ki bu maridu poi mô na bo ô bu namoradu ô bu konpanheru poi mô na bo, dadji na bo, ki nhos ten kazu di violénsia dentu kaza, abuzu duméstiku, di violénsia duméstika, kel algen un dia pode mata-u. Dadus sta li konkretu u ki kontise. N sa ta fala-u di di kel-li é standard da siênsia. Primeru nu ta primeru fizemos observason, sugundu a hipótese, terseru análise da hipótese, kuartu spriênsia y kintu konkluzon. Nton, spriênsia sta li, ma nos tudu sabe-l di kes otus ki matadu, tudu é tudu ómi ki mata mudjer. Kel ómi, antis di mata kel mudjer, dja kustumaba abuzá na el un bês, dôs bês, três bês, kuatu bês. Es tinha ses prubléma déntu di kaza. Nton, tudu mudjer ki sa ta odja es live li, si bu maridu dja kustuma poi mon na bo, bu tene un asasinu djuntu ku bo déntu di kaza. Ami N ta fala di un manera ku bu tene un asasinu en puténsia, bu tene un asasinu skondidu. Purki si kel ómi poi mô na bo, é pamodi é pusível di e mata-u sima kes otus ki e matadu. Óra ki un ómi ta dadji na se mudjer, é pamodi kel ómi ten un karaterístika na el, el ten un karáter, un konportamentu disviadu. El ka ta faze-l pamodi el krê, el ka ta faze-l pamodi el gosta, é pamodi el ten prubléma psiklójiku, el ten traumas. E ten violénsia na el. I óra ki un ómi da un bafatada primeru bês déntu di un relasionamentu, kuzê ku debe faze? Panha kel relasionamentu bu kaba kel. Fla kel ómi, N ka krê sta djuntu ku bo más, bu sai di kaza antis di e ben mata-u. Purki kel minina na Purtugal ki matadu, ki se nómi é, mo ki é se nómi? Se nómi é un kuza si Cruz, Alcinda Cruz, un minininha jóven. Se maridu dja kusuma dadji na el, dja es kusuma ten prubléma, sta rizistadu la na PSP, Pulísia di Purtugal. Nton, tudu ómi, tudu mudjer ki sufri violénsia di se namoradu ô bu konpanheru ô bu maridu, kel algen ki faze-u violénsia é supostamenti é un asasinu ku tene déntu di kaza. Kenha ki ta konkorda da un dedu pa altura, kenha ki ka ta konkorda da dedu pa baxu, purki ami sa ta fala-u na métudu sientífiku ki sta li. Kel na Purtu, kel na Merka ki gaju mata se mudjer, kaba mata kabesa, dja el dadji na se mudjer várias vezes, dja es briga na un monti festa, kaba gaju ben mata-l. Es separa, un fika ta mora di riba, kel otu fika ta mora di baxu. Un dia, gaju pega mata-l. Agora, modi ki abo bu ta separa di un algen? Agora, nhos ta mora na mesmu kaza, un é primeru andar, sugundu andar, primeru andar ku rejistru txon. Agora, nhos ta mora, nhos ta inkontra na porta, nhos ta entra mesmu varanda, aí el ta, mudjer óra ki leba ómi la di riba, pamodi mudjer kabuverdiana, mudjer kabuverdiana gosta di prigu. Mudjer kabuverdiana gosta di poi se kabesa na prigu di matadu mesmu. Pamodi mudjer abo ku ta vivi ku merkana, N ta fla-u, ó, dizer, mi N ten nha mudjer, é merkana. Si N dadji na nha mudjer, nunka más N ka ta entra kel kaza li. I ka dia ki N ta bai. E ka ten kau di bai más. Purke ta toma disizon. Mudjer kabuverdiana ten ki para di ta sotadu. Ma ki ta para mudjer pa sotadu é propriamenti mudjer. Kel primeru dia ki kel omi ta grita ku bo i ta amiasau kuma i ta dadji na bo, dana kel. Mal bu ta kortal di rais na inisiu. Abo si bu ka monda, bu ta ramonda. Abo bu ta dexa ora ki padja dja toma kutelu, dja ka mata, dja ka toma planta, ku ta ba monda. La dja bu ka ten tadju mas. Bu ta monda ora ki padja kumesa ta krese. I kaba bu ta ben ramonda. É sin tanben ki é na vida di ser umanu. Abo na prinsipiu ki bu ten un namoradu, ki nhos kumesa namora, si kel namoradu mostrau parti di violensia, el é un asasinu en putensia skondidu. Si e grita ku bo, e dadji na bo, e da-u bafatada, e faze-u sufri, é pamodi e pode mata-u. Dia ki e sai di juiz, e ta pega-u e ta mata-u. Sinplis. E ka inporta nen ku se fidju, e ka inporta nen ku se filha. Nhos se pamodi? Pamodi seminti. Kategoria di sementi sta perturbadu. Es karaterístika, kel violénsia inkutidu na subkonsienti, purki nu ten 3 fazi di konhisimentu. Nu ten sensibilidadi, ki é kel ki bu ta odja, ki bu ta xinti. Bu ten razon, ki é kel ki bu ta pensa. Agó bu ten razon da razon. Razon da razon di un algen ki ta mata algen, kel algen ta aji sen pensa. E ta aji dispôs e ta ba rapende. Dispôs di ke mata minina, dispôs di duas óra e ba ntrega kabésa. Pamodi ki dispôs di duas óra ki ba ntrega kabésa? El kantu e ta mata minina e ka staba na el. Kanta da minina ku kel kuza na torax ke panha faka pa el dogolal. El, gentis, el era un otu algen. Ora ku ten un maridu ki ta dadji na bo, el é un otu algen ora ki el ta dadji na bo. Ora ki bu ta sta ta faze amor ku el, el é un otu algen. Ora ki el ta sta na meza ta kume ku bo, ki el sta ta da-u prezenti, kel-li, kel-la, el é un otu algen. Ma ora ki txiga kel ora di e mostra-u kel otu parti del, el é otu algen. Ker dizer, e ten konportamentus disviadu. É moda un karu. Un karu ki travon ta fadja, un, ta ten mumentu ki ka ta fadja, ka? Ma ta ten mumentu ki travon ta fadja. Talvês bu pode ba móre, pamodi bu sta na un, na un lugar ki pa poi travon, travon ka pega, karu ben mata-u. Nhos sa ta odja? Nton, é sin ki é família. Família mal konstruídu. É ka na fidju, é sta na kel dos algen ki ta ba vive djuntu. Modi ki abo bu ta ten 2 fidju, bu ta ten 14, un di 6 anu, kel otu di 14 anu, bu ta mata se mai frentu del. Kel algen ki mata-l, e ka mata-l pamodi e krê mata-l. El e ka sabe nen kuzê ki e faze. Gósi li, e sta déntu di déntu di kadia, se konportamentu, se mental, se karaterístika, e ta xinti remorsu, purki se vida el é traumatizadu kada vez más. Houve un progreson na el ki nunka el sabia ki el éra kapás di mataba un mudjer, di mataba un algen. El mata se mudjer. Agora nu imajina dimenson di gravidadi. Ningen ka pode mata nen un katxor. Ningen ka pode mata nen un kabra, ningen ka pode mata. Bu ta mata kabra? Ami N ka ta mata kabra pa N kume gosi. Ami N sa pensa óki ma kabra el gosi, mo ki N ta piska, ami N ka ta kre mata pexi. Ami dja tudu kuza ki N ta kume gosi, axu eu. Pamodi polvu, ami N gosta di marisku, ma ami dja N sta tantu mentalizadu ki ta duen ba anda tras di pexi pa N da pexi tiru pa mata pexi, sima é bunitu. na fundu di mar pa matra-l di vida. Ma kela bu ta mata-l pa bu kume-l. Abo ka ta mata un pexi, ô un polvu, ô un porku. Ami porku N ka ta mata. Kabra tanbe N ka ta mata, galinha N ka ta mata. Mi, djenti, é ka mi. N ta fla nhos, N pode mata sin, ma N ka ta mata. Pamodi dja N iduka di un manera ki na nha kabesa, si N ba mata un galinha N ta xinti trauma. N ta prifiri ba kunpra un galinha na partilera mortu. Alén N ka ta kume karni, N sa ta da nhos un izénplu. N ta prifiri ba kunpra un pexi na partilera. N ta prifiri ba kunpra un marisku na partilera, tudu priparadu so pa N kume, pa N ba kuzinha pa N kume. Agóra, óra ki un ómi ta mata un algen, É gravi bu mata bu mai ô bu irmon ô bu primu ô un amigu ô un kalker algen. Bu mata algen, bu mata un diskunhisidu, xa-m poi na xa-m bai di diskunhisidu. Kual é bu konportamentu óras ki bu mata un algen? Kel-li é un pergunta ki N ta faze-u si bu para pa bu rifleti kel-li. Pa no nu ka ta pensa, nu ka ta analiza situason. Óras ki bu mata un algen, modi ki bu ta fika? Purki kel-li é un xamada di atenson. Anu nu ta pensa ma nu ka ta mata, ma ora ki bu mata go mau ta fika. Agora, nu imajina un koiza di go. Bu mata amor di bu vida, abo é kapaz di mata más di 1000 algen. Abo si bu mata bu mudjer frenti di bu fidju, Si kre ka frenti di bu fidju, é mai di bu fidju ô é bu mudjer ki nhos ta mora djuntu déntu di kaza, ki nhos ta deta djuntu, ki nhos ta faze amor, nhos ta karisia, nhos ta tudu kuza djuntu. Bu ta mata bu parseira. Abo é kapás di bu mata un kalker algen na mundu. Abo algen más prósimu. Pamodi algen ki ta mata un se mudjer é un algen Mos, óra ku mata bu mudjer, bu mata algen ki ta vive ku bo, algen ki nhos ta dividi renda, kumida, kaza, kama, meza, kuzinha, sala. Nho nhos ta vive djuntu. É un ómi i un mudjer, nhos ta ten séksu, nhos ta faze tudu kuza djuntu. Kaba nhos ten dôs fidju djuntu. Kel algen na ki dimenson ki el sta? Pur isu ki N ta fla-u, óra ku ta ten un mudjer, óra ku ta ten un namoradu ô un maridu, dia ki kel maridu pela primera vês, gentis, é sô un bês, ka ten un ómi ki ta mata un mudjer sen primeru di abuza na el antis se ka ten antisidenti. N ta torna ripiti nhos pa nhos intendi. Ka ten un, na nha statistika, ki ami N sa ta analiza, ka? N sa ta analiza pamo nos tudu é agresivu, ami N sa ta analiza. Tudu algen ki mata se mudjer é pamodi. antis de mata se mudjer, dja el kustumaba ajiba ku agresividadi ku se mudjer. Dja nhos sta di akordu ô nhos ka sta di akordu? Ken ki sta di akordu li pa da dedu pa altura? Kenha ki sta li di akordu pa da dedu pa altura? N sta spera nhos djentis. Kenha ki sta li di akordu pa da dedu pa altura? N kre odja nhos li tudu ta papia. N kre odja nhos tudu li djentis. Tudu mundu ki sta li. Tudu mudjer normalmenti 99 por sentu virgula 999999 di mudjer ki matadu pa kriolu, N sta fala di kriolu, N ka sta fala di otu país, N sta fala di di nos. N ka sta ben studa fransês, olandês ô xinês ô u ki for. Ma é tudu ser umanu. N sa ta fala-u na mudjer nhos kriola. Tudu mudjer ki matadu pa se maridu, se maridu dja kustumaba grita na el, da-l bafatada, da-l pontapé, ranja mudjer fora, txiga kaza moku, diskontroladu, tudu koza. Abo sintomas izisti antis de mata-u. Abo ora ki bu tene tosi, ki bu sa ta tosi, é pamodi bu korpu sa ta reaji, sa ta mostra-u ma bu tene un prubléma. Ka ten ningen ki ta txiga ta móre. Si, pur izénplu, bu ta tene kankru, bu ta txiga bu ta móre si di un dia pa otu. Nau, bu ten sintomas. Abo pode ten Covid-19, ki txeu algen móre, ka? Ten ki ten sintomas. É pur isu ki bu ta dadu kel koiza di análise, ki é pa es ba odja ki sintomas bu tene. Se sintomas ta parse, abo ta ba un dotor, dotor ta txiga ta djobe-u, el ta izamina-u, el ta odja sintomas, el ta deduzi mais ô ménus é ki duénsa ku tene. El ta manda-u, el ta manda-u pa bu ba faze, nhos obi li, el ta manda-u pa bu ba faze un radiografia Ô pa faze un check-up, el ta manda-u pa xapa, koiza di sangi, el ta manda-u pa várius, pa pa el pode ten serteza di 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 diagnóstiku ki el faze-u antis di el ten tudu dadus ki é inpíriku. Un dadus inpíriku é un dadus baziadu na siênsia. na faktus, kel-li ki ta fladu di inpíriku, na undi ki el ta baze observason, ipótisi, análisi, spriénsia y konkluzon. Nton, abóra ku a dotor duenti, dotor ta djobe-u, ma abo dotor ta djobe-u, ta djobe ma bu tene febri, el ten faze-u tudu midida, el ta faze-u bu preson, el ta oia bu batimentu, el ta oia-u tudu, ka? Ma dotor ten ki ten un dadus izatu, dotor ka pode para Sen e ten un dadu izaktu, métudu sientífiku pa el fla-u, bu tene kánser, bu tene sida, bu tene tuberkulozu, bu tene HIV ô bu tene Covid 19. Nen si e odja-l ku klareza, e ta krê ten kel próva ki é sientifikamenti. Nton, tanbê kel-li ta bai gó pa mudjeris déntu di kaza. Mudjeris déntu di kazas, nhos ki ten nhos maridu, nhos ki ten nhos mudjer, nhos namoradu, nhos konpanheru, Nhos ka odja sintomas di algen mata nhos dentu di kaza? Es pergunta li é duru. Bu ka odja sintomas di un omi matau dentu di kaza? Sintomas di kel minina li, es ten kazu la na PSP, ki é Pulísia di Purtugal. Es ba djobe-l kantu es mata-l, es ba djobe dadus, es ba es atxa-l rizistadu. Dja el kustuma tinha prubléma di violénsia duméstika. Kes otus ki matadu tudu tanbê, tudu ten prubléma di kuza doméstika. Kel gaju tanbê ki mata pulísia na Fransa, ki sa konduziba karu pamodi el sa ta koreba, pamodi el staba bebedu, el tanbê dja el tinha prubléma tanbê di várius krimis na na justisa. Tudu algen ki ta kumete krimi, el ta ten un antisidenti. Kel-li, kel-li, kel-li é fetu na tudu lugar. Cabral Semedo, Cabral Semedo, da bu opinion, ka bu papia si nau. Cabral Semedo, ka bu papia si nau, da bu opinion. Ó ku da bu opinion midjor, ka bu ben fansa papia asnera, da un opinion. Fla, Alex, no, mi N ta atxa ki kel-li, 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 kel-la. Ka bu, pamodi li nu sa ta faze un análisi baziandu ki pulísia fla ki kel algen, kel algen ki, ki kel gaju ki mata mudjer, e tinha kexas, es tinha problema ki sta na pulísia. I tanben tudu algen. ki mata se mudjer dja el kustuma dadji na se mudjer antis ô es ten prubléma ke ba pulísia ô justisa. Kel na Brockton, gaju ku minina, gaju mata minina di fogu, tudu dos é di fogu. Gaju mata minina, kaba, minina ta era mudjer di nha di nha tiu, nha padrinhu. Nhos odja li, mudjer, kel minina ki matadu na Brockton, era mudjer ki matadu na Brockton, el ta mora na kaza di nha tiu, ki é irmon di nha pai, na undi ki irmon di nha pai era nha padrinhu. É nha padrinhu ki di era, não, é nha padrinhu. Nton, kuzê ki ta kontise? I N ka kre ben entra fundu, pamodi si mesmu papia dja N sta baradja. N ka kre ben entra na família, ok? El ku gaju es separa, pamodi es ta brigaba txeu. É monti siumis, alvês el ta sta moku, é un monti prublémas, monti lokura. Kuzê ki kontise? Kuzê ki kontise? Un dia es separa, es mora, un mora di riba, kel otu mora di baxu. Agora, es separa, abo mo ku ta separa ku algen, es ta mora no mesmu, no mesmu kaza. Un ta mora na primeru andar, abo ta mora na rejison. Minina, fladu ta lebaba monti di omi la o festa, ta pa pô-l siumis. Kel dia gaju ka aguenta, pega matal. Kaba mata se kabesa. Tudu mudjer ki ta matadu ten ki ten un antisidênsia primeru. E ten ki ten un pontu di abuzu di omi. Ka ten nun mudjer ki matadu dentu di kaza pa se maridu si se maridu nunka dadji nel, si se maridu nunka grita nel, purki é un dizenvolvimentu di é moda, txeu splika nhos, é moda ta ten ta ten grau di saturason. Ora ku fervi agua, txeu splika nhos midjor, ora ku fervi agua, se agua ta bai ti un pontu e ta satura. Pamodi dja Jeova dja pasa kel medida di akesimentu di agua. El ta satura, el ta ivapura, ô kel tanpa ta kel bolhas tudu el ta fulha kel tanpa ô nton é mo panela preson. Panela preson ora ki bu pol ku poi kumida na el, kel panela preson, mi sa ta mostra nhos splikason di várius maneiras. N sta na metáfora li si mi. Ok, se nos sérbru é sin. Nos sérbru é sin. Kel panela preson é nos sérbru. Bu ta pol na lumi, bu ta poi kumida ô água, kel panela ta bai, bu ta xa-l la, pur izénplu, pa un óra. Abo, kel panela pa bu abri-l, bu ten ki ta distora-l kel koiza pa kel ar a en ibulison. Nau, N sa ta fala-u en ibulison nau, saturason é uma spluzon. Ebulison é otu kuza. Obi, saturason é más saturason ka ten más. E ka ta e ta satura, e e e ta e ta spludi, e ta ten un algu e ebulison e ta é kuazi é no mesmu prusesu, ma saturason é asima. Kuzê ki ta kontise? Ebulison é kuandu e ta ta dis e ta ta ivapora. Saturason é mo panela preson ki so bu abril e ta spludi. Bu ka pode abri un panela preson di un bes. Si se bu ten ki ta abril pa tss ti kel tudu kel gas, kel konpreson di la di dentu sai, bu ta abril kuza ta fika tudu normal. É sin ki kel konportamentu di omen ora ki é violentu. E ta grita ku bo, e ta da un bafatada, e ta ranja mudjer na rua, e ta toma moku, e ta ba paródia, e ta ranja rapariga, e ta baza-u kornu, e ta, e ta trata-u di tudu manera ki bu ta ben. Ô e ka ta liga-u, e ta fika ta, ta, ta dispreza-u. Abo é feia, abo, abo é ka ninhun mudjer, un dia N ta larga-u, abo bu ka ta sirvi, abo dja bu dana, abo gosi bu sta sta djuntu ku amigas, abo tudu kel-la é violénsia. Abo tudu konporta pamodi kabuverdianu ano nu kriadu na violensia nu ta atxa un algen un omi fla un mudjer si na mudjer dexa-m en pas bo ke pon sta kansadu ku bo abo kel é violensia bu ka pode papia ku bu mudjer si abo kel é mo bu da-l un bafatada bo é palavra pamodi kabuverdianu ta odja violensia fíziku. I nen tudu violénsia fíziku nu ta atxa kuma é ka violénsia. Na ami so N pega-l na mon, ami so N da-l un pintxu, ami so ki tudu kel é violénsia. Amiasa é violénsia. Bai na un pulísia bu tra faka, bu fla, N ta pega-u, N ta mata-u, kel óra bu ta kadia. Nen ka ta mata-u nau. Kel óra es ta golpiau, es ta aprizenta na juiz, juiz ta fla sin, abo ka pode sta na meiu di algen pamodi abo ta mata algen, abo dja bu mata ku boka. Nton, nos kabuverdianu, anos é ton violentu ki nu ka txeu violensia nu ka ta odja-l. I mudjeris kabuverdiana, mudjeris kabuverdiana é un di kes maior kulpadu di omi mata-s. Nhos obi li. Ó Cabral Semedo, tanben. Mudjer tanben. Ó ki mudjer ta diskuti ku omi, ke abo sa ta faladu di violensia, é ka kiston é so di omi, ma ki ta mata senpri é omi ki ta mata mudjer. Nu ten ki odja sintomas na inisiu. Nu ka ta dexa ti óra ki txiga pontu di saturason ki ka ten di guenta más pa bu ben odja pa el da-u ku pau ô pa el da-u tiru ô pa el da-u ku faka ô ku tizora ô pa el foga-u ô pa purki anos é sin ki nu ta odja pontu di nu ta dexa relasionamentu bai ti undi ki un ta mata kel otu. I ómi kriolu é ómi maxista. Ami N tinha un kuza na nha kabésa kantu ami éra rapasinhu. Tudu mudjer, kes nha namorada ka, N tinha un namorada ki ninhun ómi ka ta tokaba na el, má el tinha medu di mi. Un dia el fla, N ta da-u bafatada. N fla, So da-m bafatada N kebra-u mon, N pô-u, N ta pô-u jésu na mon gósi li. Imajina mó ki un menti di un rapás di 16, 17 anu, 18 anu ta pensa di se namorada. N fla nha namorada si, si bu bai ti bu da-m bafatada, N ta pega-u mon, N ta kebra-u kel mon. Nen ka ta kebra-u kel otu mon nau. Kel mon ku da-m bafatada ki N ta pega-u, N ta kebra, bu ta ben na mi ku jésu na mon. Ami dja N faze txeu koizas di lokura na nha vida. Ami N ka perfeitu. Ami N tinha namorada ki ten medu di mi, ma ningen ka ta toka nel. Tudu algen ta rispetaba el, ma el go mi, ami el ten medu di mi moda xuxu ten medu di krus. Dja N kustuma daji na el, dja N kustuma faze lokura ku el, ma mi era dodu. Ma kel Alex violentu ki ki era na kantu N tinha 16, 17, 18, mo é si ki nu kriadu. Mo era tantu dodu na mi, mo ki óra ki N da-l más na obidu, más el ta rispeta-m, más el ta gosta di mi. Mo li, dja N dadji na el, nha mai dja kustuma ba nha kaza. Xa-m fla nhos un kuza li. Nu sabe kel dentu nha kaza, ami rapazinhu, mi ku nha 18, 17 anu, ka 18, 19 anu, kes idadis asin. N dadji nel, kel-la pa nhos é mo ki violénsia ta mata algen. N dadji nel, akontese ki nha mai ben. Kantu nha mai ben, atxa-l mo ki el sta txora ma dja linpa, dja tenta konpo, el sukundi. Nha mai djobe-l fla si, Abo kuzê ku sa ta txora? Bu sa ta txoraba? Alex fazeu algun kuza? Kel óra minina ka aguenta poi uma pilon di txoru, nha mai ba panha pou pa ben da-m kel ki N salta kaza N kóre N bai. Má ael kel otu dia ta manxe la nha kaza. Nha mai ta fla-m, Mo larga Alex, abo kre pamodi Alex é dodu, Alex é kel-li, Alex é kel otu. El é Alex ki kre. Dja N kustuma dadji na el. Kel-li N sa ta fala nhos di mi. N sa reprezenta omi kabuverdianu. Mi N ka sa ta mostra pamodi mi é más di ki ningen nau. Dja N kustuma dadji na el ki ben tiu, ben irmon, N briga ku moku des. Ami dodu. Ha? Mas kel otu dia bu ta txal nha tras, ta kore nha tras. N briga ku kaza interu di família. Dja es ben, dja es djunta na mi. Ma Kuzê ki ta kontise? Kel otu dia sai djuntu ku mi. Es fla si, Alex, é, é, mo ki es ta fla? Nunka más nu ka ta entra na nhos asuntu. Pamodi bo bu ta pô-m na vergónha. N ta, n ta, nu ta tra Alex di kaza, nu ta pô-l pa ka ben djobe-u, abo ki ta ba djobe-l. Nton, nunka más. I, i otu dia N ta ba kel kaza normal, moda ki nada ka kontise. É sin ki é ómi kriolu. Nton, ami, na nha konportamentu, N ten prubléma, pamodi ami, nha pai dja kustuma dadji na mi ti ki N ka pode txora más, ti ki vós perde. Nha mai dja dadji na mi, N ba ospital, N ben ku odju, ki el fra-m odju, N ben ku odju tapadu. Mo, ami dja ratxadu kabésa, ami, ami koiza, mo, é koiza dimás. Ago mo ki N ka ta ser violentu? Nhos risponde-m, tudu ómi kabuverdianu é violentu. Kel-li ki N krê fla nhos. Gósi li N ten un mudjer amerikana. Nha vida muda, ka sin? Nha vida ba ta ben ta transforma, muda. N ten un mudjer amerikana. Men, el tanbe studa ária di saúdi, ka sin? Di, el ta studa kes árias e é formada, ka sin? Alvês el ta fla-m si, psiu, óki ke tu ermon ki N ta arma sai di kaminhu, ki N ta da sô inísiu si, el ta fla-m, psiu, el ta bai. Nton, N sa ta iduka nha pesoa. N ta odja vídiu, sô vídius produtivu. Si bu ta odja sô kotxi-pó, si bu ta poi sô múzika funaná, si bu ta sta sô na fésta di kriolu, si bu ta sta sô ta bebe, si bu ta sta sô na meiu di pikénas, mudjer ku mudjer ta briga, ómi ku ómi ta briga, tudu ta poi kornu. Abo bu ta ranja bu mudjer, bu ta sai bu ta larga bu mudjer na kaza, bu ta sta ku otu rapás, pô-sa na paródia, pô-sa na kel-li. Violénsia ta omenta. Violénsia ta kria na un klima, na un klima ki el ta alimenta. É moda un vírus, bu ta transporta-l. Vírus ka ta disloka, vírus ta transportadu. Mas violénsia ao mesmu ténpu é un baktéria, é un vírus, ma N ta duplika-l pamodi el é un baktéria, pamodi el ta reproduzi. Bu ta sta so na meiu di rapaz, da palmada, abo ka ta obi ku mi, pega, luta, kes kuza ki kela, kela é karaterístika di algen violentu, pamodi un algen ki nunka sotadu, un algen ki nunka briga, un algen ki nunka sta na kel meiu la, bu ka ta bai pa arabata-l kuza. Anos na mininu nu ta rabata konpanheru kuzas. Nu ta brinka monti brinkaderas ki é brinkaderas violentu, soku na kosta, bazuka, tudu kes konportamentu. Poi katxor na géra, faze operason na largatixa. Bom, é koizas loukura ki anos pur manera ki nu kria anos é violentu. Omen kriolu ten un violensia stremu ki nu ka ten noson. Pur isu ki tudu koiza di violensia nu ta konpartilha. Nu ta adora odja violensia inkonsientimenti. Nu ta adora trosa ku konpanheru inkonsi abo trosa ku un algen e ta e ta insentiva violensia. É un klima, é un anbienti di violensia. Ora ku ten bu mudjer, ku ta dexa bu mudjer na kaza, bu ta deta ku otu mudjer, ô ta ranja ku rapariga, kila kila, é violensia, purke ka ten onestidadi. Violensia é un konportamentu E, e, e ten un mora ora ku ta faze un bolu. Ora ku ta faze un bolu, bu ten ki ten tudu kel menu, bu ten ki ten tudu riseita. Kantu asukra, kantu e, farinha, kantu mantega, kantu agu ou leite, se di xukulati, kantu xukulati, kantu keli. Algen ki ten violensia, algen ki ten violensia, e ten tendensia di ser un algen autoritáriu. Algen ki ten violénsia ten un tendénsia di ser un algen dizonéstu. Algen violéntu ten un tendénsia di ser abuzivu. Algen di, algen di ten, i, violéntu ten tendénsia di ser agri, e, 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 se, se, un algen violéntu, un algen violéntu é un algen ki ta é amargu. É un algen ki oji sta sabi djuntu ku bo, manhan é ka sta sabi, é pamo é ka sta djuntu ku bo. Pur isu ki amizadi di kriolu oji, ami N sa ta mostra nhos karaterístika pa nu pode intende na undi ki nu sta kes prubléma li di gaju mata minina, pega dogola frenti di se fidju. Ami N sa ta mostra nhos tudu kes pontus li. Bu ta ba, bu ta ba un ristoranti, bu ta atendedu mal, bu ta konporta agresivu. Nau, kila, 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 kila. Abo tudu kela é violénsia. Bu ta sta na bu trabadju, bu xefi ta fla-u kel-li, kel-la, un kuza. Abo dja bu ta graba. Bu ta, bu ta, un algen ta poi un post, bu ta responde-l, bu ta responde-l, e, e, algen ta responde-u, bu ta responde-l. El dja é sensível. Tudu algen violentu é sensível. Pamodi violensia ka sta na razon. Pamodi violensia di kategoria di sensibilidadi. Pur isu ki N fala nhos di kel 3 karateristika di konhisimentu. Na problematika di konhisimentu, ki é, ki é rasionalista e, e Immanuel Kant, ki difende. Abo tudu algen violentu, e ta vive pa emoson. El ta aji sen e xinti. E ten un chips ki mora na konputador ô na tilifoni ki bu ta podu kel chips pa pode ten xamada. Si bu podu, si bu podu chips di di Verizon, e ta konektau ku Verizon, ka sin? Bu ta papia ku tudu algen. Si bu podu chips di T-Mobile, si bu podu chips di di Telecom, xama na kriolu ki é na Kabu Verdi. Si bu podu chips di Telecom, di Telecom ki é kel enpreza di telekomunikason, i é kel ma si bu pode di T mais é di T mais. Konta ta bai na T mais ki é di kel otu. Nton no nu ten kel chips metedu desdi mininu, ki é un klima di mininu ta fuji di kaza, mininu ta nu ta prende masturba nos ku nos, nu ta prende spreta algen, nu ta dadu kakerada, nu ta dadu palmatoriada, nu ta dadu ku xikoti. Abo tudu kel-li ta ben ten un ifeitu óra ki nu da adultu. Anos é karu tudu stragadu. Agora, karu ta konserta sin. Algun kriolu kria ba un psikiatra. Anos nu ta fla algen si, violensia di kriolu é gravizísimu. Agora ki N fla algen si, bon, sa ta un psikiatra pa oia si N ta ba faze un avaliason. Es mes ta trosa ku mi, mo Alex Cabeça e eu, é coisa e um psiquiatra, pois, pamodi, nu ka ta entende pamodi é um é, é um tratamento di bu própria pessoa. Abo ka ta psiquiatra pamodi bo sta dodu di cabeça, não. Psiqui, psiquiatra é ka fetu pa alguém dodu, não. Psiquiatra é pa trabadja ku cérebro di tudu algen. Abo mecânico, mecânico é ka só pa carro ki sta stragadu, não. Mecânico ta sirvi também. Na, abo na mecânica bu ta studa, tem bate chapa. Carro ka sta stragadu, ka sin? Carro ta anda, mas mesti bate chapa. Carro sta ta anda, mas precisa di eletricista. Carro ka sta anda, mas precisa di rádio. Carro ka sta anda, eu tenho vários serviços num carro. Ki ke ó ku leba kel carro pa mecânico, mecânico ta, el ta fala assim, qual é o problema? É motor, motor ka tene problema, travão ka tene problema, keli ka tene problema. El ta vai dizer, porta ka sa ta abre. Nhos sa ta odja? Carro ta anda, ma porta ka sa ta abre dretu. Nton tudu keli un psikiatra keli quer dizer, un psikiatra ka ora ki bu doda ku ta psikiatra. Kabuverdianu ka foi instruídu. É por isso ki nos nível di saúde na Cabo Verde é zero. Pamodi na Cabo Verde si un kriansa fla se mai ki e ten trauma, mai ta da-l dos bafatada, un kakerada, trauma di kuze. Mama, mi N tene trauma di konportamentu ku ten ku mi, pamodi bu ta dadji na mi. Mo, e ta fla, bu tene trauma, kel ora bu ta toma mas un nobidu, pamodi bu mai ka ta ntende kuze ki é trauma. Nton nos, ora ki omi, mudjer sta moradu ku un omi kriolu, é dos algen violentu ta vive djuntu. Gentis, ka nhos leva mal. Ami sa ta fala no global. Ma ora ki omi ten grau di violensia, kada algen, nos tudu é violentu, ma ten un ki é mas violentu ki kel otu. É ka pamodi un é mas violentu ki kel otu ki abo dja é ka violentu, pamodi abo nunka bu dadji na bu mudjer ki abo é ka violentu. Nau! Ma si bu mudjer da-u bafatada, stan e ka ta da-u, e ka ta da ninhun omi bafatada mas. Violensia é un koiza, Jujus fla sin, ora ki es da-l un bafatada na un rostu, e ta da kel otu ladu pa el da. Abo ora ku dadu bafatada na un rostu, kuze ku ta faze? Kual é bu riason, bu instintu? Nton, pur isu ki N ta fla mudjeris kabuverdiana, Bo ki si bu namoradu ô bu konpanheru ô bu ô bu bu maridu labanta mo un dia, da-u un bafatada ô e koba-u ô insulta-u, bu tene un asasinu en puténsia. Djentis ta graba óra ki N papia si. Bu tene un asasinu en puténsia, purki kel algen mesmu ka sabe si el é asasinu. Kel bu maridu, kel bu konpanheru ka sabe si si el é asasinu. E pode tanbe nunka más e mata-u. Si es se konportamentu, se puténsia fika la. É ka pamodi bu tene i bu tene trotxada, un trotxada, trotxada, trotxada dja sabe kuzê ka? Trotxada é un monti kuza. Nton kuzê ki ta kontise? Nu ten es prubléma li. Nu ten es prubléma li di violénsia. Porque abo un algen pode ser asasinu pamodi se konportamentu bu ta determinal komu asasinu kuandu e mata. Ka? Ten asasinu ki nunka mostrau pamo é asasinu. Ora ki e mata bu ta fla ma el é asasinu. Mas abo bu pode ser ma violentu ki el. El mata abo bu ka mata. Ami dja N graba sin. Ami dja N graba sin. Mary Soares, nu sa ta fala en tudu sintidu. Ka nhos meste ten medu, pamodi mudjer kabuverdianu é priparadu tanben pa omi maxista. Mudjer kabuverdiana ta bai ti undi e ta matadu. Mudjer kabuverdiana, omi ta dadu nel, e ta ba pulisia, kai ta torna ben kaza, e ta mora djuntu kel omi. Omi ta ratxa-l, ta intxa-l odju, ta da-l soku, ta da-l bafatada, ta koba-l, ta insulta-l, e ta poi omi na pulisia na Merka, na Europa. Kel minina na Purtugal ki gaju dogola-l, es ten kazu na pulisia di violensia. Ki gaju kustuma abuza nel na kaza, e kustuma dadji nel. Ago, des bes di gaju go rezolvi go dogola-l. Nton, é kel-la ki bu tene dentu di kaza. Kuzê ki N kre fla nhos, mudjer? Pamodi mudjer tanbê é violenta, ma sô ki ómi kriolu ten más forsa, ten más korajen di ki mudjer. Normalmenti, ómi kriolu ka ta dexa mudjer ser mudjer. Ómi kriolu ta manda na mudjer. Ómi kriolu é totalitáriu. Óra ku ten un maridu ki ta kontrola-u, é pusível di e mata-u. Nhos sa ta odja? Violénsia é ka é violénsia ka sta na partilera. Violénsia ka sta na partilera, nen na tilivizon, nen na Facebook, nau. Un algen violéntu el sta déntu di se kabésa, nen el é ka sabe si el é violéntu di mata un algen. El tene kel karaterístika déntu di el. Mary Soares, abo, abo ka, nton, es ka matau. Abo, abo, omi, ami dja N toma purada di omi. Abo, ami N dadji na monti mudjer. Ami N fai lokura na nha vida, gentis. Grasas a Deus ki ninhun N ka mata. Pamodi mi kabesa ka balia. Omi kriolu ka ten kabesa bon. Gentis, bu pode atxa na 100, un o dos ki, ki é mais kontroladu. Má kel maioria di ómi kriolu, ómis ki ta sta bazofu, ki ta tene barba, ki ta sta di fatu, ki ta sta kes, kes ómi ki más ta konpo é kes ki é más violéntu. Kes ómi ki más ta kunpra karu finu é kes ki é más violéntu. Kes ómi ki más ta sta, dja nhos obi, violénsia é, é, é un karaterístika ki bu ten el. Bu ka kunpra violénsia nau. Algen ka da-u violénsia nau. Bu idukadu ku violénsia. Abo, óra ki bu ta idukadu ku sotu, ku pontapé, ku kakerada, ku palmatória, kenha ki bu ta ben da na futuru? Risponde-m li. Ami N tene kabésa ratxadu pa tudu banda, nha jenti. Nhos atxa ki mi N ta ser un algen ki nunka sotadu? Un algen ki nunka sotadu, ki nunka gritadu, bu ka ta atxa-l na meiu di lokura, bu ka ta atxa-l moku. Anos nu kria ku álkua, nu kria ta fuma, nu kria ta droga, nu kria ta prostitui. Ainda ki abo bu ka sta droga, má bu ta bebe álkua. Álkua é droga. Purki nu ta pensa ki droga é sô kokaína, nu ta pensa ki droga é sô fuma pédra. Nau! Álkua, grogu é droga, pontxa é droga, vinhu é droga, tudu kel-la é droga. Nton nos é un, anos tudu kel, kel mundu ki nu kria na el, kes baf, imajina, violénsia di kriolu é extremu, extremu. Nhos odja, tudu mutivu di kriolu, tudu anbienti di kriolu ten ki ten álkua. É na un sosiedadi violéntu ki ten ki ten álkua. Kriolu ka ta faze un inventu sen álkua. Si e faze un inventu sen álkua, ka ta ten algen. Ka ta ten algen si fazedu un kriolu. Fazedu, nhos odja, N ba Mega Show. Mega Show é fetu na, na Standard Theatre, la na Boston, na Dorchester, na Columbia Road. Nton, kuzê ki kontise? Ami N sta la, ka ten bibida. N vira si, N odja mos ta ben ku se garafa, ta bebe dentu di kau. N fla si, ma bo kile kze? El fla, ma mi N tene nha gradi na karu. Ker dizer, kriolu idukadu ku violensia. Pur isu ki nos pulitiku, nu ten mau pulitiku. Pur isu ki nu ten mau pulitikus, mau guvernantis di Kabu Verdi. Un omi, nhos fla-m, un omi. Pamodi el é prizidenti ô pamodi el é ministru ô pamodi el é el é diputadu ô pamodi el tene bon vida, un ómi di 60 i tal anu, 70 anu ta ranja ku minina di 40 anu, 30 anu di diferénsa. Nhos risponde-m, kel-li ki futuru ki ten? N sa ta fala nhos kuza klaru, pamodi nos sosiedadi ten un eli. Ami, ami as ves ta da-m ti medu anda na na meiu na kumunidadi kriolu pa N sa konvive. É ka medu pamodi N ten medu di algen da-m nau, pa N ka sta kontaminadu. Pamodi bu, ami óra ki N ba bórta, ami N ka ta kaza di ningen, txa-m fla nhos klaru, ami N ka ta kaza di ningen, N ka gosta di ba kaza di ninhun kriolu. Dja N kustuma baba, ma ami dispôs di ki nha vida muda, ki N larga tudu kuza, dja N ami N ka ta pode para na kaza di algen. Se pamodi pa-u ka ten kel vírus. Vírus e ta entra na bo. Baktérias é diferenti ki vírus. Vírus nen si u kuzinha-l e ka ta sai. Nton abo bu ta ser intoksikadu pa vírus sen bu da konta. Pamodi abo óras ki N ta ba, N ta ba, N ta ba bu kaza, ami N sa ta luta ku nha violénsia pa N ka ser violéntu. Ami nha mudjer é merikana, é idukada, e ta papia ku mi baxu. Nha, minina, djentis, N ta agradese Deus pa kel mudjer li ki da-m. N ka kre nen ben txora. N ten un mudjer, mo, mo ami muda propi mo. N ten un mudjer, é ka kson pamodi ela é, é mudjer más perfeitu di mundu, nau, é ka kel-li nau. El ten ses difeitu, tudu algen ten difeitu, ningen é ka perfeitu. Mas, óra ki N ta konpara-l ku nha sosiedadi, ku meiu ki N kria, N ta fla sin, nha mai éra dodu na el antis di el móre. Pa N aprizenta nha mai, nha mai N konxe-l pa poku ténpu, má nha mai ba Kabu Verdi, bai ba ten temozia, pamodi nha mai tanbê sufri ku nha pai. Mi di mininu ta nha mai ku faka pa da nha pai kel po nha pai ta toma moku ta kaza ta da nha mai nha mai ta panha faka anos mininu ta txora ta sipara ami n kria na un meiu do di do di dodu meiu meiu perturbadu nhos odja li ami n ta ku nha mudjer n ta ku nha mudjer djenti n ta fla nhos un kuza asves n ta sta xintadu si. N ta fika ta dimira-l pamodi nunka N pensaba ki Deus ta daba mi un mudjer di kel-la. Kel mudjer la é sô na filmi, má filmi di Lagoa Azul ki nha mudjer el ta xinta nha frenti el ta fika ta dimira-m si. Agora nha mudjer ki N ta deta ku el tudu dia. Ki N ta ten séksu ku el, ki N ta fai tudu kuza. El ta dimira-m mó ki el odja-m primeru dia. El ta fika ta dimira-m si. N ten un mudjer ki, ki ta kuida di mi. Nton, kuzê ki N sta ta fla nhos li? Nhos odja un situason. Abo, óra ki na Kabu Verdi fladu podu bonba la, avion sta ku bonba la, la na aeroportu. Algen paga tax pa ba aeroportu pa ba oia bonba na aeroportu. Aeroportu intxi di algen pamodi sta bonba na aeroportu. Nha gente, violensia di kabuverdianu é izaserbadu. Abo fazedu festa ki mos polísia da mos ku pou, ka sin? Polísia da mos ku pou, polísia da tiru, algen dentu di festa ta badja, mos ta toma pozada, ta dadu tiru, kel otu algen sta la di riba ta badja normal. Modi ki nada ka kontise? Na Merka, so bu tra faka tudu algen si ta kore. Na Merka, si bu tra pistola, man, ele, si bu tra pistola na Merka, ma na Merka ora ki dadu tiru, tudu algen ta entra dentru di kaza ta fitxa. Pamodi? Kaza é di madera pa di mato. Na Merka ora ki ta dadu tiru, ki rapaz, kes trafikanti ou u ki for, kes gera na Brockton, so dadu tiru tudu algen ta sukundi, tudu algen ta kanba, ta dismarka. Na Kabu Verdi so dadu tiru tudu algen ta oia ken ki da tiru, ken ki dadu tiru. Pamodi kenha ki tene pistola ka sa ta matau. Anos é si ki nu ta pensa. Pamodi nos meiu é un meiu di koboi. É mo na époka di koboi. Na koboi, na époka di koboi, i ora ki ta matadu, ki dos algen sa ta briga ku pistola, Sa briga ku pistola? Não, é ka tistimunha. Nós nunka ta bai pa tistimunha, não. Nu ta bai da fé. Anos é pa nu da fé. Pamodi anos é preparadu, anos é django. Na, na koboi, óra ki dos algen briga, ki sa ta diskuti, es ta, es ta fla si, ok, nu a faze kal nos ki é más rápidu pa mata konpanheru. Nu ka ten ki diskuti. Tudu algen ta sai na rua, ta bai ta faze serkeju, es ta pode es dos. Tudu algen ta es ta ma, un, un ten ki mata kel otu. Dispôs, el ta panhadu i ta nteradu, ka ta entradu, ta, ta kontinuadu na festa. Na Kabu Verdi, si Kabu Verdi é un filmi koboi. Na Kabu Verdi, omi kriolu, nhos odja, nhos é mo ki violensia na Kabu Verdianu, mo ki sen kutidu. N ta odja-u ta dadji na bu mudjer. N ta ba toma frenti pamodi bu ka pode dadji na mudjer. Mo, bu ta mata-m kel óra. Si bu entra na géra di ómi kriolu ku se mudjer pa ba toma frenti di mudjer ki el tene, kel ómi ta mata-u. Pamodi é ka bu asuntu. Sin ki el ta pensa. Anos é si ki nu inxinadu. Géra di ómi ku mudjer ka ta É pur isu ki kriólas, nhos tene asasinu djuntu di nhos i tanbê nhos é un asasina tanbê. Di nhos própi kabésa, pamodi nhos ta toma na obidu, nhos ta sotadu, nhos ta dadu ku pó, nhos ta abuzadu, nhos ta kobadu, nhos ta insultadu. Ómi ta ranja fidju fóra, ómi ta ranja pikenu, ómi ta ba Kabu Verdi sen bo, ta deta ku monti mudjer, ómi ta kel-li kel-la. Abo un kalker dia ta ben e ta kansa ku bo, e pode pega e mata-u, pamodi el e ka sabe kuzê ki el ta faze. Nton, kel-li é sô pa nhos tene noson. Nhos ten ki prende odja sintomas di un algen mau ki ta mata-u. Modi ki un ómi ta mata-u? Asvês sintomas sta na bo. Pamodi abo bu ka sta priparadu pa ten kel ómi, kel ómi ka sta priparadu pa ten bo. Nhos dôs é violéntu. Óras ki el fla-u, bu ta fla-l. Nhos ta troka di bóka, nhos ta insulta konpanheru, nhos ta disrispeta konpanheru. Na fin, kel ómi ten más puder di ki bo. El pode pega-u, el foga-u na piskôs ti bu móre. Kel ómi, pamodi mudjer kabuverdiana ten un kuza ku mudjer dizenvolve. Mudjer kabuverdianu dizenvolve ses língua. Língua di mudjer kabuverdiana é un arma pa ómi mata-l. Un mudjer kabuverdiana óra ki sai di juís pamodi el ten violénsia sima kel ómi, sô ki el ka ten forsa di kel ómi, el ta dizenvolve se língua di akordu a se se agresividadi. Kel mudjer ta tra un palavra di bóka, kel ómi ta pega ta mata-l. Pamodi nos nu foi kriadu paralelu dentru di violensia, so ki mudjer kabuverdiana, boka di mudjer kabuverdiana é más di ki un granada. Un mudjer kabuverdiana é tãu doida ki é kapás di papia kel ki é ka debe papia pa kel ómi, ki é se segredu ki el ten, kómu kómu el é violenta, el sta na un sosiedadi di violénsia, ki kel se maridu é violéntu, nton kel óra el pode tra un, el revela un segredu, kel ómi kómu é violéntu tanbê, ta pega ta mata-l. Pur isu ki N sa ta gosta di kel môs la. Abo dja si bu sta intoksikadu pa el, si bu sta, mô ki es ta fla-u, obsekadu pa el, bu ta pega-u ta mata-l. Ago bu mudjer ta fla-u pur isu ki el sta ku kel otu ómi la. Ago bo go dentu di bu kaza el ta fla-u kel-la. É ka po, kuzê ku bu ta pensa faze-l? Kuzê ku bu ta faze-l na kel mumentu? Si abo bu sta dodu nel. Pur isu ku ka ta sirvi, nen po bu ka sa pode da. Mudjer kabuverdiana, el, mudjer kabuverdiana ten puder di ofende ómi. Pabia nha mudjer ta fla ómi si, ta fla se maridu si. Tanbe pur isu ki nen, nen bu ka sa ta konsigi da un po. Abo, abo kel-li é konbérsa di un mudjer ta fla un ómi, ta fla se maridu. Ker dizer, mudjer kabuverdiana ten un puder di indoide. Mudjer é si, mudjer kabuverdiana é si. Óra ku da mudjer kabuverdiana amor, e ka sabe rasebe amor. Kel mudjer kabuverdiana, el é gosta di sta na kenti, é un mudjer di séksu. Mudjer kabuverdiana ka foi kriadu ku amor. Mudjer kabuverdiana foi kriadu pa trabadja na kaza e el ki ta kuida. Ka ten ninhun di nhos li ki ta fla-m é bo ô bu maridu ki ta kuzinha pa konpanheru. É kal di nhos ki ta kuzinha pa konpanheru? Mudjer kabuverdiana é projetada pa pa un xis sirvisu. Nton óra ki el ta resebe amor, Amor e signifika un flor pa nhos ta pa maridu ta valorizal, ta dal beju, ta karisial. Maridu ka ta ba deta ku otu mudjer. Maridu dretu, kes mudjer ki ten maridu dretu, maridu ta pasa kuazi un infernu, é ka tudu go, ma maridu ta pasa infernu kes. Bu ten ki ser djangu pa bu pode sta ku bu mudjer di bu manera ki kel mudjer é. Nton é li ki ta ten kes matansia. Pamodi dos anhos kabuverdianu na stranjeru ta ba mora djuntu pa pode paga renda, pa dividi renda. Abo ki dia ki renda go ta, ta da amor? Na Kabu Verdi é omi ki ta traba mudjer di kaza pa poi na kaza di se mai, ka asin? Na stranjeru é mudjer ki ta tra omi di kaza. Kel-li na ki mundu? Anos nu ben, nu sta na un mundu, kaba ten un koiza ki é inkrivel na stranjeru. Tudu omi na stranjeru ki ten se mudjer, ki kustuma dadji na se mudjer, el é un asasinu ku ten di dentu di kaza. Xa-m splika-u un kuza li. Kuzê ki ta kontise? Abo, bo ku bu maridu, nhos ta odja poukas vezis, pamodi li tudu algen ta trabadja. Abo ta bu trabadju, bu ta da bo 8 ora, bu maridu ta se trabadju, ta da se 8 ora. Às vezis bu maridu ta trabadja di primeru, abo ta trabadja di tardi. Ten às vezis bu ta ten dos tra ta ten dos trabadju, abo ta ten un monti stress. Bu ten ki konduzi, bu ten ki paga un monti koza. Na stranjeru nu ta vivi ka na Kabu Verdi. Na Kabu Verdi algen ta ben di trabadju, ta txiga ta xinta na un bar, ta bebe, kaba e ta ba kasa. E ta, e ta, e ta atxa kumida fetu na mesa, e ta ka kume, e ta juga oru ku algen, e ta xinta ta pa tuma se fresku, ô e ta ba bebe se un servejinha, ô e ta ba faze omi, omi, omi kabuverdianu na Kabu Verdi ka ten nada faze. Gentis, ami é sin ki N odja ki N kria. Omi na Kabu Verdi ta, ta poi dinheru na kaza, óra ki txiga kaza, si kre mudjer ta trabadja, nada ke ta faze na kaza. Nada ke ta faze. E ta xinti, e ta obi tilivizon, kumida ten ki ser fetu, ropa batidu, ropa lizadu, e ten ki sta na, na string. Kel omi ta bisti, bazof, sai, ba bar, ba sta ku amigu. Bu ta ba bar, bu ta atxa un bar di omi. Alen ki gosta txeu mudjer tanbe ki bira omi. Es é violentu. Bu ta bai bu ta atxa un bar di omi. Ta fla, poxa men, Ago kuzê ki es ta papia go? E bebe, diskuti, papia so asnera. Purkê? Purki violensia é, é, é un anbienti apropriadu pa vio. Abo algen ki é violentu ka ta papia nada produtivu. Algen ki é violentu e ta papia. Abo pode ser bon, bon na nugósiu, ma abo é violentu. Mas Akadémiku violéntu é difísil. Un algen ki ta kultiva spiritualidadi é difísil ser violéntu. Pamodi nu ta ten nos kontrolu. Nu ten ki rekonhese. Anos nu ta perde kabésa. Nton é pur isu ki ómens kriolu ta mata mudjer. Mudjer é violénta. Kel minina ki matadu é violénta purki es ten kexa na pulísia. Polícia ba djobe atxa kexa la pamodi omi dja kustuma da dja es kustuma briga. Tudu mudjer ki ta briga ku omi na kaza pamodi un tudu dos é asasinu di konpanheru. Ago so ki ta sai inputensia. Ta txiga kel dia kel putensia ta spludi. Es ta fal puder da putensia. Bo bu ka sabe si bu ta mata mudjer. Abo tanbe mudjer, bu ka sabe si bu kel omi ki bu ten ta matau. Nton abo bu ta briga, bu ta diskuti, bu ta keli, keli, ti kel dia kel omi ta perde juis. Kel, kel, kel kuza ki ten ki nunka sai di dentru del ta sai. E ka ta pensa, e ka ta rasionaliza, porque amor kriolu é un amor superfisial. Amor kriolu é un amor di sensibilidadi, é ka amor di razãu. Anos, nos amor é amor di nuvéla, é amor di odja kadera. Abo é bunita, N gosta di bo. Abo tanbe bu ten un vida, abo é bazofu, bu ta parse nice, nu ta faze vida djuntu, nu ka ta dana ku mer. É ka si ki ta papiadu. Kriolu, antis di ranja, antis di mora djuntu, es ta Es ta es ta manipula konpanher pa es pode fika djuntu. Es ka ta vive ku sinseridadi. Purki nos nu ta odja beleza, ma dentu kabesa bu ta faze un pergunta, bu sta priparadu pa bu ten un maridu ô pa bu ten un konpanhera ô pa bu ten un konpanheru? Bu sta priparadu? Kel ómi ku sa ta poi na bu vida, el sta priparadu pa el resebe-u na se vida? Bu ta faze es pergunta li óra ki bu. Kel-li N ta pergunta nhos mudjeris ki sta li na live, ka nhos xinti medu nau. Ami N sa ta fala nhos tudu kes dika li pa nhos ba para pa pensa, pa bu pode matadu. Kel minina ki matadu na Portugal, el é ka sabia se ta matada. El sta sima bo. Kantu kel otu na Fransa mata, ku kel otu na Portugal mata, na Merka mata. Nhos oja tudu kes ki mata, aí el sta ta oja na, na, na tilifoni sima nho sta ta oja kes ke, ki omi matal. Bu maridu é kapaz di matau tanbe. E ora ke matau, evidenti ku ka ta ben sta na tilifoni ta oja el ta matau. É o mema característica. Gente, N sta ta mostra nhos di tudu angulu. Ami N ka perfeitu. Mas es matansia di kriolu e ka ta konpu di manera ma nu sa ta bai la. di ben fla, oh, nu ten ki luta pa kontra violensia. Bo ta luta kontra violensia ku un violentu? Nhos responde-m. Abo ku ten kanser, bu ka ten ki faze kimoterapia? Bu ka ten ki faze tudu kes tratamentu pa kanser pode ten un tratamentu? Ago modi go ku sa trabadja go ku un algen go ki é violentu? No, ok, N ta para. E ka ta para, pamodi el é. O ser e o pensar é duas coisas diferentes. O ser é a essência do produto. Por exemplo, kel-li é un é un búziu, ka? Ki sa trabadja-l na un kolar, ka sin? Kel-li é un búziu, ka sin? El é ka pode ser otu kuza nen si N kre pa el ser. N pode pensa kuzê ki N kre pensa del, mas é ka ta muda se karaterístika. É sin tanben ki anos é ser umanu. Si abo é violentu, bu ka ta muda bu violensia. Ten algen ki nen ka se si el é violentu. Mo mos entra fla si, abo, nau, abo ta papia so, so asnera. É violentu. Manera ki e kumenta. Ma N ka sabe N entra nel nau, sa ta odja. Anos é violentu. Grandi pas pa es luta kontra violensia. Kes algen ki ta ba luta kontra violentu, ago bo é violentu. Ael go é violentu. Ami ta da-m grasa di kel-li. N odja, N odja, N odja un pulítiku ta fla pa ka dadji na mudjer, basta dadji na mudjer. El e ta kume un monti minininha. Abo ta dadji so di pa baxu, ka? Dal dal so di pa baxu, dal dal so di pa baxu, dal dal so di pa baxu. Abo múzika di kel-la, ah? Ago sta faze kampanha. Gente, ele, a mim ka sabe na ki nível ki nu sta, ma a mi acho ki eu, a mim tem consciência di nhas violências, di nhas fraquezas, di nhas dodice, di nha... A mi tudo kuza antes di nhas flan a mi é. A mi sabe ki a mi é. N ta seta. A mi óra ki algen fla un koisa asi, abo, Alex, abo é estúpido. Mon, ta ba pa, bu ta faze-m pensa. N ta analiza. Bon, N ta faze-u pergunta, pamodi sa fla-m é estúpido? Ka kes algen na live ki ta skrebe pa pode ofende-u, nau. Pamodi anu nu ta ofende na live. Ka si ka sa fla na live, nau. Un algen, por exemplo, se djunta ku mi, ta fla, Alex, abo é estúpido. Abo é si ku ta. Bon, N ta fla, pamodi fla-m é estúpido? N ka sa briga ku bo, nau. Ora ki bu mostra-m na undi ki N fai stupidez, N ta analiza nha kabesa, N ta fla sin, N ta pidi-l diskulpa, N ta fla sin, Omi é stúpidu si ma N tene prubléma. Anos nau, anos nu ka ta, anos nu ta kubri nos prubléma. Agora, nhos imajina, un, un, un pulítiku ta faze kanpanha ki para di dadji na mudjer, kes povu é kel mo, kel leviandadi, ka sin, kabuverdianu é levianu, kabuverdianu é un povu di mentira. Agora e poi mo si, basta di dadji na mudjer, mo tene na kamiza kel mo si pa ka dadji na mudjer, abo bo ta dadji na mudjer so di pa baxu, abo ta, bu ta deta ku monti mudjer, abo e ka violentu? Abo, abo, gente, ami nka sa ntende, acho cabo-verdiano ka sabe kuze ki violencia. Bu ta odja meninas tambe na Facebook e E nhos imajina, ta faze fotu, ta fla, ami ningen ka pode ku mi, ami ningen ka ta tra nha beleza, ami nhos pode tra boka di mi. Abo é violentu, abo é kel-li ku ta skrebe di bu kabesa. Pamodi nos sosiedadi é violentu. El é sa ta produzi produtu di sosiedadi. Kabuverdianu sta na un krizi. Kel krizi di kabuverdianu é autokonsiensia e autoavaliason ki nu ka ten. ki nu ta ponta dedu so pa kel otu. Nu ta vive ku normalidadi ku violensia. Nu ta vive ku normalidadi ku makriason. Nu ta vive ku normalidadi ku mintira. Nu ta vive ku normalidadi ku manipulason. Nu ta vive ku normalidadi ku taradeza. Nu ta vive ku normalidadi ku putaria. Nu ta vive ku normalidadi ku uns konportamentus eradu. É, é normal. Algen ta debe-u, bu ta ba kobra-l, kapaz de mata-u. Violensia di kabuverdianu Violensia di kabuverdianu es sta enraizadu na spiritu di kabu pamodi di la ki nu ben. Di pikinoti bu mai ta fla, bo fidju, abo é trividu, kamba pa dentu, abo kili kila, abo ta sona mi, toma, kili kila, abo, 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 abo un mininu inosenti. Bu ta ba skola, bu ta fazedu pergunta. 7 vezes 4, bu ka sabe, kel otu algen sabe, kel otu. Ta da ta da palmatória, algen ta ben ta da-u palmatória. Ami go N ta odja go nha koléga, nhos imajina, N ta odja go nha koléga di skóla di nha idadi ta da-m ku palmatória, bo bu krê pô-m na óra ki nu sai di skóla N ta da-l pankada. É sin ki mininu ta pensa. Ami tudu nhas koléga ki ta da mi palmatória, ki ta só ta pô-s da palmatória, ta fla Alex nau, ka da Alex palmatória pamodi N ka ta da Alex palmatória. Alvês el ta da ku kuidadu pamodi pesoa si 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 e ka da-m, pusora ta pô-m ami da-l. Nton, e ten ki konbina ku mi pa el da-m di un manera suavi. Pamodi sinon N ta pega, N ta da-l ku pédra, mi N ka ten. Ami si ki N kria. Nton, e gentis, sosiedadi kabuverdiana é di riba pa baxu. É un sosiedadi ku prubléma gravisísimu. U ki u ki é mais absurdu é ki nu ta vive ku nos prubléma ku normalidadi. Óra ki algen fla-u bu tene prubléma, bu ta atxa pamodi el ofende-u. Bu ta skonde bu prubléma, bu ta proteje bu kabésa pamodi bo é dretu. Abo é ka dretu, bo é ka dretu nada. Pur isu ki tudu artistas ta tene prubléma ku konpanheru. Bu ta atxa, nhos odja un situason, bu ta atxa algen di igreja Nazarenu ku katóliku ku Tistimunhu di Jeová ka ta pâpia ku kunpanheru. Abo, nha jenti, violénsia di kabuverdianu é un prubléma. Violénsia é ka sô dadji, violénsia é disviu di konportamentu ki é gravi. Abo, Tistimunhu di Jeová, kel otu é adventista, nhos ka ta xinta pa nhos pâpia. Tudu nos ta tene Bíblia na mon. Si bu mai odja-u, si abo é Tistimunhu di Jeová, ki bu mai odja-u ta pâpia ku un mininu, bu ranja namoradu ki é adventista, ki nhos dôs ten 15, 16, 17 anu, si nhos kria déntu di igreja siparadu, nhos mai es ta sota nhos pamodi ka pode. Amor ten ki ser di omésmu relijion, di omésmu anbienti. Si abo é PAICV, nhos odja violensia. Abo partidus pulitikus di Kabu Verdi kaba mata ma pulitikus ka sabi si es é violenti. Pulitikus di Kabu Verdi mesti tudu psikiatra pa ba fazi un auto-avaliason pa es analiza na undi ki foi fadja pa sabi mo ki es ta konporta. Prublema di Kabu Verdi é gravizísimu. É ka, é ka ningen ki sa ben konpon. Nu ta vive ku prublema, ku normalidadi. Kazal ku mudjer, dos duenti dentu kaza. Dos asasinu ta vive ku konpanheru. Agora, bu ta sabe ki é asasinu ora ki mata. Por enkuantu é ka mata, es pode briga, es koba, es da soku, da bafatada, faze tudu kuza. Dia ki un mo pasa, mo mos ki dadji na mininu, é lebadu tribunal. Tem um na Cabo Verde, chama kel di Cabo Verde. Bons dadji na se fidju ti morre. E pega e mata se cabeça, pamodi tudo dia ta da, sempre ta dadji na se fidju. Kel dia mon passa. Mon passa, menino morre. E pega se cabeça e mata. Agora nhos sa ta odja mo ki violência ta, ta, ta projeta. Nhos sabe mo ki violensia na nos komunidadi ta projeta? I ago ten, ago ten kel koiza ago ki algen ka sa ta odja. Ami sa ta fala nhos di internu. Ago ten un mundu isternu, ki é o anbienti, ki é sosiedadi. Ami sa ta falau di di kada un algen Mó ki nu foi kriadu, mó ki nu metedu kel violénsia, modi ki nu ta vive kel dia a dia, mó ki nu ta konporta, mó ki nu ba skóla, mó ki nu ta sta, mó ki nu ta bisti, mó ki nu ta badja, mó ki nu ta kel-li, mó ki nu ta kel otu. Múzika, nhos obi múzika li. Ramédu kornu txiga un milhon. Kel otu, dal dal sô di pa baxu. Bu ta odja, bu ta, bu ta obi múzika. Kes múzika kel di poi un pedrinha Ami é más boa, ami é más Ami é más fresku ki bu mos Tudu, ami N ka sa kulpa artista ka Ami N sa ta fala, artista é refleksu di sosiedadi Kes artistas ki sa ta faze múzika atual Es sa, es sa ta, es sa ta, es sa ta, es ta papia di sosiedadi ki sta Es ka ta papia di ka ke realidadi ki es ta vivi nau. Purki kabuverdianu meste studadu, meste inxinadu pa nu intendi modi ki nu sta. Pamodi algen ta ta papia, ta fla, ali ki sta pensa el é psikólogu, el é un sabixon, el é un kili, un kili. Gentis, ami ka interesan kuze ku ta pensa. Mi sa ta falau na un global, ami sa falau na spiritualidadi, na koizas du para alén. Abo artistas ki ta faze kes múzika la, É pamodi kel-li ki é se meiu. E ka pode faze múzika mo xinês. El é ka ta sta na Xina. El é ka ta kume o mesmu kumida, e ka ta, es ka ta konkista, es ka ta sta no mesmu anbienti, es ka ten o mesmu ábitu, es ka ten o mesmu kustumu. Abo tudu kel ki nu ta produzi é u ki nu ta konsumi. Violénsia kabuverdiana sta na festival. Pamodi ki nu ten un monti di festival? Pamodi pulítiku é violéntu, el ta produzi festival pa violénsia, má el é ka sabe. El ta atxa ma el ta ganha votu. Ma óra ki bu odja, povu ka ta iduka, povu ka ta konprende, ka ten pedagojia, ka ten spiritualidadi, ka ten nada u ki é produtivu. Nton nu ta nu ta produzi un sosiedadi di doidus i doidas, di loukus i loukas, prizidenti louku, Primeira dama louka, primeiro ministro louku, primeira dama di primeiro ministro louku, presidenti di kambra louku, vereador louku, diputadu louku, tudu ta produzi kel kel meiu ke ta sta. Porque pamodi ki ta fazedu tantu festival dentru di Kabu Verdi? Pamodi ki ka ten palestra sobri idukason di familia? Pamodi povu ka ta konsumi kel. Por exemplo, abo num festival, bu ta bai bu ta atxa múzika, artista na palku, tudu algen ku bibida na boka. É ki, é, é ki meio ki bu sta nel? Ó ku para bu ta faze. Por exemplo, mi n ka sa bibi gosi, ka nha vida muda. Ka. Ami, por exemplo, si n para la, n ta vira pa li, n ta vira pa la, n ta djobi, n ta djobi, n ta fla, n ta faze un pergunta, é kel-li ki é festival? Minininhas tudu ta rabola, bota, mo kel ki fla, bota tera pa altura, tera bufa bufa. Kel li tera bufa bufa, ki Gamboa da kaba. É o sosiedadi. Kel Indira, Indira produzi kel múzika. Mo ki kel múzika txoma? N skese di kel múzika. Di tera bufa bufa. Kel, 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 kel ki da problema, ki Grace ba faze live, kel outro. Quer dizer, abo nu tene un sosiedadi. Nu tene un sosiedadi intoxikadu, gentis. Kes live ki N sa ta faze li é un rikeza inkondisional. Pamodi é ka só live di pulítika. Pamodi txeu algen ta asosia-m a partidu ô a pulítika ô pamodi kel-li kel-la. Nau, nu ta pâpia di otu asuntu. Un ómi ta mixa na rua é kuretu? Omi ta txan mininu si sa ta ba skola omi ta txiga ta sai na kantu si tras di pe d'arvi ta mixa mininu ta pasa na merka si fazi kel otu akadia kel ora ribon di kal te mininu e familia ribon di kal ribon di kal abo e ka so indira nka sa papia di indira no o mo ki txoma nka sa papia del no nsa ta fala di u ke produzi nos meiu ta produzi baixeza. Por isso ki pulítiku ta kria tudu es festival, tudu es festa di pasajen d'anu, di kel-li, di tudu leviandadi. La ki ta ten prostituison, la ki ta ten droga, la ki ta ten gravidez prekosi, la ki ta ten sida, la ki ta ten kasu bodi, la ki ta ten violensia, la ki ta ten gera, la ki ta ten pankada, la ki ta ten kornu, la ki ta ten minina ta ba djobe vida prostituison, é la ki ta ten. Ker dizer, nos sosiedadi ta produzi un mizeria konpletu, ma é normal. Tudu sosiedadi, pur izenplu, na Mai si ka fazedu kel festival di 8 di setenbru, ta moredu. Na Son Filipi, si ka fazedu nhu Son Filipi, ta moredu. Na Baía das Gatas, ka fazedu Baía das Gatas ku karnaval, kredu, é morti. Agora N ta fla-u, kual é palestra, kual é prugrama ki ten pa povu iduka, pa povu dizenvolve psikososiokultural? Nhos responde-m. Gente, e o que é incrível, um festi um, um, um Natal na Cabo, um fim de ano na Cabo Verde, de 40, 30 conto, num país que salário mínimo é 14 ou 15 conto, para uma festa de fim de ano, de 6 horas de festa, para pagar 30 conto, é uma sociedade podre. E imigrante tá sai, de merca tá passa fim de ano, lá Cabo Verde. É por isso que aquele imigrante dado cupom na Cabo Verde. Ki kel otu sai kóre, ki mos sta denti rinkadu na ospital, mon tudu manxadu, pulísia ta da ku pó. É pamodi nos sosiedadi, é kel-la ki nos sosiedadi ta konsumi. Gentis, es violénsia di nos ki nu ten, é ka li na Mérka ki nu atxa violénsia, nau. Nen é ka na Europa ki nu atxa violénsia, nau. Violénsia nu nase kel di manera mo ki nu foi idukadu, modi ki nu foi sotadu di mininu. Mininu na mama ta dadu palmada, kala, kala. Ami gosi di James, é un koza ki aves ami James, N ta fika, N ta fika perpleksu. N ba kaza nha amigu, ami N ka ta kaza kriolu, N ba kaza nha amigu. Mo es, mo ave, sanha di si mininu, fla, N ta kere onta djo na txon. N fla si, ó para. N fla si, nau, ka bu papia ku mininu si no, mos. El fla, no, Alex, ka bu fla nada no, mi nha fidju, é mi ki ta kuida di nha fidju. Nhos sabe kuzê ki N fla? Nunka más N ba se kaza, nunka más N ba djobe-l. Pamodi é ka meiu, kel meiu é ka saudável pa mi. Nton nu tene prubléma. Nu tene un sosiedadi na dikadénsia. Algen ki ta faze kanpanha kóntra violénsia é más violéntu di ki ken ki sta violéntu. Má se inputénsia. Bu ta faze luta di konbate kóntra kon modi ki un sosiedadi ta faze na Kabu Verdi ta fazedu luta kóntra dróga, kóntra álkuol, kóntra kel-li, sô festival pa tudu kau. Abo bu ta luta Gentis, ami kel-li nen ka ta ser modi, kel-li bu ka ta ser nen, é un paradóksu ki ta izisti na menti di kriolu, ki abo óra ku ta faze kanpanha, bu ta anda na rua bu ta atxa sô i noiva. Nho, nhos para di nhos odja. Serveja friu, óra ku tra-l di jilera. Nhos odja mo ki violensia di kabuverdianu sta inkutidu. Pamodi bo violensia ka so da, abo bu ten ingredientis, anbientis ki di violensia ta dizenvolve sima baktéria. Baktéria ta dizenvolve, nhos sabe kual é grau ki baktéria ta dizenvolve? Gentis, ami N studa kumida, N sa ta fala nhos pa nu ta studa kes, kes árias li. Abo ora ki baktéria ta dizenvolve na ki tenperatura? Es ta fal i i danger zone na inglês, danger zones. Danger zones é kel spasu di 30, 30, 38 grau a 100, ou 80 e tal, ou 90 e tal grau. É na kel temperatura la ki mikróbius ta produzi. Nton, nos sosiedadi ta produzi violénsia é na festival, é na kel tenperatura, ker dizer, é na kel anbienti ki ta kriadu. É tristi. Modi ki bo, bu ta faze un prugrama, bu ta é prizidenti, bu ta é ministru, bu ta odja tudu algen ta faze kanpanha kóntra droga. Abo álku é droga. Abo tenta faze kanpanha kóntra álku. Álku é, álku é droga. Ma abo go kuzê ku ta faze? Bu ta faze un festival. Na kel festival, 50 baraka ku álku ta bende. Abo onti bu faze kanpanha kóntra droga, kóntra álku, i na, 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 na kel otu mês bu ta faze 4, 5 festival. Ô 2 festival. Nton, komu nos povu sta duenti, pulítiku sta duenti, nos ospital ka ten. Nu ka ten profisionais na área. Gentis, gentis, N ka kre nen, N ka kre nen ben kuze, pamodi N sta na un ilevason muitu elevadu nes mumentu li. Pamodi mi N ka sta li pa bazofaria. Gentis, N ka sta li, ami N sta na un otu mundu ta bai, ki N sta fala ku nhos. N sta na un ilevason altu. Ami N ba un tratamentu di prublémas di álkuol, di dróga, kes prubléma ki es ten ka, na Kabu Verdi, nha psikólogu, la na lugar ki N staba, ki é na psikiatria, ka sin? Ki é na Trindadi, kes lugar ki bu ta ba podu djuntu ku duentis mental, ka sin? Ki é pa ba faze dizintoksikason, tudu kes koza. Nu ta ba reunion ku nos psikólogu, nos psikólogu óra ki nu ka pâpia, el ta pô-nu nos sais, óra ki nu ka pâpia, el ta da kada un nos un sigaru, nu ta fuma djuntu ku el na rua. Nhos odja na lugar di tratamentu, na, gentis, na lugar di tratamentu, na psikiatria, na Trindadi, ki ta ba lebadu kes algen ki ta sta na droga, na álkuol, kel-li ta podu djuntu ku kes kes algen ki ten prubléma mental, bu ta dadu tratamentu la. Má kel-li é ka kiston, pamodi óra ki bu bai, bo ki ta ba kuida di kes duentis mental. Má bo sta duenti tanbê, bo tene má prubléma ki kel duenti mental, abo é má violéntu ki kel duenti mental, pamodi kel duenti mental el ta dadu se medikamentu, el ta kalma. Abo nau, abo bu ta konsumi droga, bu ta konsumi álkuol, bu ta roba, bu ta salta, bu ta faze tudu, bu ta podu meiu djuntu ka. Ker dizer, nu tene un sosiedadi podri. I nha psikólogu ta faze-nu reunion, kaba óra ki nu ka ta ta da kada nos un sigaru, nu ta fuma djuntu, ke nu ta fika ta konta partis, dipôs kaba nu ta entra na nos kuartu. Kel-li é pa bu odja mó ki sosiedadi sta, mó ki mó ki ta tratadu algen ku prubléma. I na nos sosiedadi, ómi i mudjer, dentu di kaza, ami N ta atxa ki kabuverdianu ka sta priparadu pa ten ómi i mudjer. I mudjer tanbê ka sta priparadu tanbê pa ten ómi. Purki nu ten disviu tãu gravi na nos sosiedadi ki nu foi inkutidu ki na nos nu ta atxa é normal. Óra ki bu ta ben odja, xa-m fla nhos un kuza, i bu ta ba meiu amerikanu, meiu amerikanu ker dizer, meiu di otu meiu, un meiu ka meiu di amerikanu dodu, ten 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 merkanu dodu, ten xi ten na tudu país ten dodu, ten algen ku prublémas, ma óra ki ta fla, óra ki ta ba un meiu akadémiku, meiu di kel-li, si bu Amigu di bu mudjer odja-u ku otu mudjer, el ta graba ku bo. Oi, mo ki nos sosiedadi é li? Nos sosiedadi é un sosiedadi duenti. Abo kel-li é violénsia, abo kel-li ta leba a mata, ta leba a géra, a konflitu, a mizéria, a dizonestidadi. Nhos oi, N ta ba Kabu Verdi pasa féria, N ta dexa nha mudjer na Mérka, ki se irmon na, irmon di nha mudjer Nhos odja un situason, irmon di nha mudjer ki sta na Kabu Verdi, ami kónta sta na Mérka, se se irma é nha mudjer. Ami N ta ba Kabu Verdi, irmon di nha nha kunhadu ki ta ranja-m mudjer. N ta ba Kabu Verdi, irmon di nha mudjer ki ta ranja-m mudjer. Ami ku, ku, ami ku nha mudjer, ku fidju, ki el é tiu di nha fidju, ki é irmon, el é irmon ô irma, xa-m fala nen pior inda. Gentis, é un lokura. Irma Di nha mudjer, N ta ba Kabu Verdi, ba pasa féria, komu N ta bai karegadu di dinheru, ta bai ben, el sta na Kabu Verdi, é kapaz ti di deta ku mi, el leba-m fésta, el pô-m deta ku otu mudjer, kel-li, kel-li, el sta normal, el nen ka sa nporta ku se irma ki sta na Mérka. Pamodi kel ku olhus não vê, kurason não chora, é sin ki kabuverdianu inxinadu. Nton nu tene, nu tene un violénsia, kel-li tudu é parti ki violénsia ta dizenvolve. Violénsia ka ta dizenvolve ku konprenson. Violénsia ka ta dizenvolve ku entendimentu. Violénsia di kategoria di sensibilidadi é ka kategoria da razon. Razon é organiza ideia, é diskodifika u ki sta eradu pa bu faze un autoavaliason pa bu sabe ki si bu poi mo na lumi bu ta kema. Razon é kel-li. Agora, kuzê ki ta faze-u? Ta da-u spriensia di bu intende ki abo bu ten un mudjer, bu ka pode deta ku otu mudjer. Bu ten fidju ku bu mudjer, bu ka pode ba deta ku otu mudjer pa bu envolve ku otu mudjer, pamodi bu ten ki ten respetu a bu família. Bu ten ki onra bu fidju i bu mudjer. Na Bíblia ta fla, onra bu mai i bu pai. Abo mo ku ta onra bu mai i bu pai si abo bu ta poi bu mudjer kornu? Abo é un mau pai. Nton nos sosiedadi é un sosiedadi podri. Na Merka, xa-m bai na Merka, na stranjeru, nhos sabe purke ki nível di matansias, kel-li é nha studu ki N faze, na face, através di Facebook, N odja ki na stranjeru ómens sa ta mata mudjer más di ki na Kabu Verdi ta mata mudjer. Nhos sabe pamodi? Gentis, kel é nha análise. Kenha ki fla-m kontráriu pode skrebe, xinti avontadi, bu da bu opinion. Purki li nu sta na tróka di mi N ka dotoradu, mi N ka Deus. Mi N sta li ta faze nhas autoavaliason di koizas ki N faze, nhas dadus ki N ten i abo tanbe aprizenta-m bus dadus. Gentis, nhos sabe, N ka se si nhos sabe, nhos sabe ki na ki na stranjeru, ki na stranjeru Homen ta mata mudjer mas di ki na Cabo Verde? Ta mata mudjer ma mas é kriola ki es ta mata, é ka mudjer stranjera. Nsa fala, djent, nhos pode fla-m? Djent, nhos responde-m. Nhos responde, nhos xinti avontadi. Nhos sabe kel-li? Si bu ka sabe, N ta da-u, N ta da-u, N ta, N ta faze-u, N ta faze-u un, un, un apanhar, bu ta ntende. Li na stranjeru, Nu tivi ta odja-l na anu pasadu, so ki N konta foi na un dia na Purtugal, matadu na Purtugal i na Fransa, na Europa, na un mesmu dia, dos gaju mata ses mudjer, ka mata ses fidju, ka mata kabesa. Dispos, ten kel minina la di Brockton, minina la di Brockton, ki mos mata-l. Mos es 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 staba djuntu, es dana, es mora na mesmu prédiu, na mesmu un na primeru, kel otu na sugundu na rejison, e mata konpanheru dentu di Brockton. Dispôs ten un gaju tanbe ki briga ku se mudjer e parse mortu na riu, ka sabedu modi. N ka kre ben entra nel, ki N fika tristi, duen. I tanbe a dias li, a dias nau, ontonti, ontonti, Jean Paulo ontonti, gaju pega minina di Ogola na Purtugal. A poukus tempus tanbe, e mas un tanbe gajus pega mata minina, pega bota di prédiu. A pouku tempus tanbe, N sa fla, é uns 6 ou 7 ki N odja, ki ami N odja, ki mata. Nhos sabe pamodi? Pamodi na stranjeru algen ta vive separadu. Na stranjeru, óra ki bu ben stranjeru, bu ka ten kumunidadi pa djuda-u kontrola. Bu ka ten família pertu di bo, bu ka ten dodus djuntu ku bo pa djuda-u ku bus dodisi. Pamodi li na stranjeru, tudu algen ta sta dentu se kaza, tudu algen ta trabadju i tudu algen é okupadu. Bu ten stresu di trabadju, bu ten stresu di vida, rítimu di vida, otu anbienti, otu kultura, otu tudu kuza. Na stranjeru tudu kuza é otu kuza i até mudjer ta abuza di ómi pamodi na stranjeru ómi si mudjer poi mô na ómi na mudjer si ómi poi mô na mudjer na Mérka el ta kadia. Ki, ki ten mudjer ki ta abuza di puder di lei na stranjeru ki ta benefisia-l. I na stranjeru tanbe mudjer ta dadu kaza pa vive. Ómi ka ta dadu kaza normalmenti. Ta dadu mudjer kaza pa mudjer ten un fidju, ten dos fidju. Pamodi na stranjeru ta protejedu mininu, ta protejedu família. Nton ómins, mudjeris ta ten fidju, asves nen prezensa di pai ka sta. Kuzê ki el ta faze? El ta sta ta mora ku ses fidju, ta da-l, el ta kome, el ka ta paga renda, el ta, el ta pagadu renda, el ta dadu kumida, el ta dadu skóla pa mininu, tudu é di grasa. Ómi, kuzê ki ta faze? Ómi ta axula-l. Ómi ta mora na se kaza, ómi ta ba ta se interesi. Quer dizer, bu ta kumesa un relasionamentu ki tudu é dinheru na meiu divididu. I óra ku ten txeu ómi ki ta mora na kaza di mudjer, asves nen dinheru e ka ta da. Pamodi ómi kriolu é un ómi ki ka ten palavra. Ómi kriolu é un ómi duenti, é un ómi ki gosta di paródia, ki gosta di sabura. I na stranjeru, komu nos tudu ta trabadja, nos tudu ta kume agu. Pamodi na stranjeru li bibida ten pa tudu ladu. Li na stranjeru bu ka ta bebe na rua, ma bu ta atxa tudu algen ki se bai na tudu kaza kriolu bu ta su ka ta atxa garafa di whisky, garafa di vinhu, bu ta atxa tudu algen ten, ten algen ki ten, ten algen ki ten partilera di bibida dentru di kaza, ten bar dentru di kaza. E ta atxa bunitu e ten un bar di whisky, di grog, di vinhu, di kel-li. Loucura! É un duenti. Abo na bu kaza bu ten un bar dentu di bu kaza? Abo ke klaru ma abo sa mata bu kabesa. Abo é pusível di bu mata bu mudjer. Dia ku sta moku, ku sta bu dodis, bu pode pega bu mudjer bu mata. Si bu mudjer pintxau un koza ki bu sta moku, ker dizer, nton nu ten un anbienti na stranjeru apropriadu, apropísiu a izolamentu. A, a, a un di mo sa fla loneliness mo ki ta fla loneliness lo, mo ki ta fla loneliness na kriolu solidão bu ta sta no, no, abo ta sta ku mudjer dentro di kaza ma bu ta vive un solidão pamodi na Cabo Verde bu kaza é pegadu ku bu vizinhu Na rua, tudu algen ta sta na rua ta anda. Bu ta kria bar, loja, kes tudu kuza em volta di bu kaza. Tudu algen bu konxe. Bu ta bebe na rua, ou ta bebe dentu kaza, ou ta bebe na festa, ou ta bebe na mar, bu ta bebe tudu kau. Na Kabu Verdi tudu algen ta sta, pamodi Kabu Verdi é un anbienti propísiu pa un algen vive moda nos é. I ora ki nu é stranjeru, ki nu kumesa trabadja, bu ten ki deta na óra, bu ten ki labanta na óra, bu ten ki konduzi, abo ta panha train, tudu kel stress. Abo óra ki ta txiga kaza, abo ten ki ta toma bu serveja, bu ten ki ta bebe, bu ten ki ba festa, bu ten ki ri, ma abo ka ten amor pa mudjer. Abo, na stranjeru, mudjeris kriola ten karensia di amor, pamodi stress. N oia minina ta fla sin, obu di omi kriolu dja ka bira pera, dja ka murutxa, ta ri, ta trosa, ta kla ma el sta duenti. É un mudjer duenti. Bu ta odja kada konbersas ki bu ta oia na Facebook, bu ta fla sin, No, nu tene un sosiedadi podri. Pamodi? Pamodi nos nu sa ta vive, nu sai di Kabu Verdi, ma nu ka sai ku Kabu Verdi na nos kabesa. Ma so ki meiu é diferenti ki na Kabu Verdi. Nton, li bu ten asesu a violensia más di ki na Kabu Verdi, pamodi kel violensia na Kabu Verdi, tudu algen é violentu. Abo na Kabu Verdi bu dai na mudjer é normal. Na stranjeru si bu dai na mudjer bu ta kadia. Bu ta markadu na pulísia, bu ta tomadu midida kel-li, ta bai ti noiti, pega bu ta mata, bu ta bu ta sta diskon pamodi bu ka sta na bu meiu, bu ka sta na bu comfort zone. Pamodi na Kabu Verdi, omi ta dadji na mudjer, mudjer ta pupa dentu di kaza, ningen ka ta entra kaza. Pamodi é normal. Mas na stranjeru é ka normal. É pur isu ki li omi ta pasa mon. Pamodi omi ta ba trabadju, omi ta poi dinheru na kaza, mudjer ta ba trabadju, mudjer ta poi dinheru na kaza. As vezes mudjer ka ten tenpu pa tudu kuza ki omi kre. Mudjer, omi ka ten tenpu pa tudu kuza ki omi. As vezes nen pa seksu omi ka ta ten seksu tudu dia. Ka ten kel kuza purki ritmu di vida na stranjeru ku kel sistema ki no ta vivi di kabuverdianu na nos kabesa é ka ta xinta. É mora bu bai na un na un paredi ki é kuadradu, ba mete un un pedra redondu. Kel pedra ta e ta badja. Nton é kel konportamentu di kabuverdianu ki é nos difeitu, é nos karaterístika. Nu sta na un nu sta na un Porsche, ma nos é mau kondutor. Nu sta na un país dizenvolvidu, ma nos nu sta ta konporta mau nu sta na Kabu Verdi. Bu ta ba festa kriolu na Mérka? Alvês pulísia ki ta ba para fésta. Pamodi nu ta krê faze fésta ti manxe, bu ka pode, bu ta inkomoda vizinhu. I óra ki pulísia bai, pulísia kustuma. Ma mi N ka ta ba kau di kriolu, gentis. Gentis, é ka keson di malon. N ta ba anbientis di kriolu, sin. Mas tudu kuza u ka ta bai. I tudu algen ka violentu. Na, ah, ma dja, bo entra gosi li, nen bu ka sabe kuzê ki sta papiadu. Abo ten violénsia, di manera ki bu papia, abo é violentu. Pamodi bu responde un kuza sen bu staba na inísiu di la i bu entra gosi li. Abo é violentu. Bu ta vive pa inpulson. Bu ta vive pa sensibilidadi, pa bus emoson. Nos nu ka ta para. Anos nu ka ta uza kabesa. É un é, é modi, gentis, é sin ki anos é fetu. Anos nu ka ta uza kabesa. Un mínima koiza nu ta poi mal ku konpanheru. É violénsia. Nu ten insuguransa. Nu ten medu. Nu ta diskunfia di konpanheru. Tudu kel-li ta faze é un anbienti di violénsia dizenvolve. Nu ka ta ser onéstu. Nu ka ta ser sinseru. Nu ka ta ser amável. Nu ka ta ser dósi. Mas dja, algen di fogu es ta ta mata kabesa txeu. Dexa di kuza. Ami é di fogu também, nha mãe que nha pai é di fogu. Não, nha mãe que nha pai não, nha avó é di fogu. E Alves, Alves Pina Araújo, Silva também, Alves Silva Pina Araújo. Nha gente é di fogu. O que para mim tá falando. Então, o que é que tá acontece? Ouve o que é que tá acontece? Então não tem esse problema ali. Nu tene un anbienti prigozu. É pur isu ki na Brockton nu ta atxa txeu jovens ta termina. El é un kuza priokupanti. Na kumunidadi kriolu, minis ta nase na Mérka ka ta txiga universidadi, ka ta txiga kuléjiu. Bu ta ba faze un statístika di fidjus kabuverdianus ki sta na universidadi, bu ta fika disepsionadu. Pamodi mininus na 15, 14 anu dja engravida, dja entra na álkuol, dja entra na droga, dja sta na mundu, ô dja sta trabadja na McDonald's ô na otu lugar. Propriamenti família ka ten instruson di konduzidu pa un universidadi ô pa kuléjiu. Désdi mininu nunka se mai ku se pai faze un trabadju di kaza, bo ka ta ntende inglês, ka ta papia, ka ta skrebe, si ka ta papia inglês konta más lé ku skrebe. Nton nu tene es prubléma. Mininu ta, mininu ta nase na Mérka, déntu se kaza, se mai ku se pai ten difikuldadi ki mininus ten ses amigu, ki é otu amigu, ki é otu kaza ten difikuldadi, ki é so kriolu, ki es es ta kria na un sosiedadi ki mai ta grita, pai ta briga. Ten un minina, N ba da un formason. Gentis, kes-li ki é live ki é pa nhos ta odja. N ba da un formason. Txa-m odja li pamodi N odja modi ki algen manda-m. Alguém manda-m cash app 10 dólar. Carlos Souza, valeu. Valeu, Carlos. 10 dólar. Grande kuza. Mauri, N ba da un formason. N ba da un formason na asosiason. Li na Merka, na Boston. Asosiason Kabuverdiana di Boston ta faze grandi trabadju. Ma trabadju ki asosiason di, di asosiasons kabuverdiana es ta faze un trabadju. kel ki es pode faze. Es ka pode faze más di ki kel ki es ta faze. Asosiason Kabuverdiana di di Boston, Asosiason Kabuverdiana di Brockton, tudu asosiasons kabuverdianu di kriolas sen di kriolas kanser, di tudu kes asosiason ki ta izisti na Merka, es ta faze ses trabadju. Es ka ta konsigi faze más di kel ki es pode. Mas txeu asosiasons ta faze más fundraisers, más festa, di ki propriamenti prugramas idukativu dentu sosiedadi. Ma kada asosiason ten si funsionalidadi. Ago, N ba da formason na Asosiason Kabuverdiana di Boston, na undi ki Paulo Barros é prizidenti di Asosiason di Boston, Kabuverdiana di Boston, na undi ki Paulo Barros ta faze grandi trabadju. N ta, N ta agradese es moku, purki kel-li foi anu pasadu. Nhos obi kuzê ki kontise. N ba da formason. Komu ami N ta faze live, nhos obi ben, ami N ta faze live, tudu algen konxe-m. Nton mininu leba nha fotu se kaza pa el mostra se mai profesor ki el tene. Se mai é nha fan. Ten un ki leba ki se mai ba txan la na kau pa pode konxe-m, pamodi el ta oia-m tudu dia. Muitu bon, kel-la sta tudu bon, muitu bon. Ten un minina, óra di ba kaza, el fla-m el sta tristi. N fla-l, pamodi ku sta tristi? Abo dja sta na óra, aula dja tirmina. El fla-m si, i N sta tristi pamodi N ka krê ba kaza. N fla-l si, pamodi ki bu ka krê ba bu kaza? Bo tudu algen. Se, mo, nhos odja un priokupason. Mi kantu minina fla-m kel-la, ami dja tudu foku sai di sala, pô sta na fin di aula. Tudu foku sai, N ten ki izula-l pa N papia ku el pa N sai pa nha priokupason. Ami é un idukador. Ami N ka ta sta na live. Nhos ta na live txeu algen ta koba-m, ta insulta-m. Muitu bon. Ma é kualidadi di kabuverdianu. É sin ki kabuverdianu é. Ma Alex ten kel otu ladu ki é idukativu, ki é pedagójiku, ki nhos ka konxe, nhos ka sabe. Nton minina fla-m si, Nau, N ka ta ba nha kaza pamodi tudu bes ki N ba nha kaza N ta sta stresadu. N fla-l, Pamodi bu ta sta stresadu na bu kaza? Minina di 13, 14 anu. El fla, N ta sta stresadu. Bunitinha, minina di fogu propi. Bu ta oi, minininha pai, dja N di fogu. El fla, N sta stresadu. N fla, pamodi? El fla, pamodi tudu dia nha mai ku nha pai ta briga dentu di kaza. Gentis, gentis, kel-li é preokupanti. El fla-m tudu dia se mai ku se pai ta briga déntu di kaza. Ô inda ten kel ki é más piór inda ki ben fla-m na fin. Ô, N fla-l si tudu dia bu mai ku bu pai ta briga déntu di kaza, pamodi? El fla-m si, ami N ka se pamodi ki es ta briga déntu di kaza tudu dia, es ta diskuti koizas ki ka ten. Kel mininu ki sta ta fla-m di 13, 14 anu, el fla-m tudu dia es ta diskuti déntu di kaza koza ka ten pé ka ten kabésa. Às vezes é pamodi agu na jilera, às vezes é pamodi lava losa, às vezes é pamodi kumida ka sta na óra, às vezes é pamodi tudu kuza é géra. N fla-l si, bo, ya, bo tene un prubléma go. El fla-m si, kuza ki más ta xatia-m, ki más ta magua-l, é ki tudu ses raiba ta ben da riba del. Ave Maria! Ami dja N fla, bo N tene mininu ku prubléma. Mininu sta traumatizadu. Mininu sa ta konta-m koizas purki e ka ten algen di e papia. Pamodi na nha sala di aula N ta brasa mininus. É ka so kel-li, ten otus mininus ki papia-m otu kuza. Nton ami N ten un kuza ki ki Deus poi na mi. É ka faze live nau. Txeu algen ta fla, bu sta faze bon trabadju. Abo nhos ka sabe nada di profundidadi ki N ta sta nel. Nton kuzê ki ta kontise? Óra ki N sta dentu sala di aula, tudu mininu Ten mininu ki fla-m si, Alex, N ka kre ba kel otu klasi. Kantu ta tirmina nhos kuzê ki N fla minina. Ten un mininu ki fla-m si, Alex, N ka kre ba, N ka kre ba kel otu klasi. N kre fika na bu klasi. N fla-l pamodi? El fla pamodi manera ki bu ta trata-nu na kel klasi li, N ta xinti N ta xinti un koza ki na kel otu N ka ta xinti. N fala si, nton ba papia ku diretor di prugrama, pamodi mi N ka pode faze nada ki é anti-prugrama. Nton ba papia ku diretor di prugrama pa odja si bu ta fika más ténpu na nha klasi. Kantu e bai diretora fla, no, no, e ka pode pamodi ten ki fika kel-li. N fla, N fla, N ka pode faze nada. Agora nu volta pa kel minina. Kel minina, kel minina fla-m ki se mai ku se pai ta ba diskonta tudu na el ses raiva. Agora mo ki N ta trabadja ku kel minina? N responde, N fla-l si, odja un kuza li, ben xinta li, nu fala. N fla-l, bu mai ku bu pai ten prubléma. Ago mi go ki sa ta ben go instruí-l mo ke parse dentu di kaza ku se mai ku se pai. Bu mai ku bu pai gosta di bo, ma bu mai ku bu pai ten prublema. Si ti es ku es, es ta briga tudu dia, evidenti ki ten ki ben resta pa bo. Abo kuze ku debe faze pa bu mai ku bu pai? E fla, N ka sabe. N sa pensa sai di kaza, N sa pensa pidi ba vive ku nha família, otu tiu, o pamodi ka sa pode aguenta mas. N fla-l, Kalma. Prende, prende kel konportamentu di bu mai ku bu pai ki sta dentu di kaza pa bu ser algen na vida. Ka bu odja bu mai ku bu pai pa negativu. Es é sta duenti. Un algen ki sta, abo si bu mai ku bu pai tene kanser, bu ta bandona-s? El fla, Nau. N fla, kel-la é kanser ki bu mai ku bu pai ten, má é un kanser di konportamentu, é un kanser di spiritualidadi. Purki bu ten ki djobe un lugar pa bu pa bu muda bu konportamentu ô nton bu ten ki fika la. Má bo lugar bu ten ki ten apoiu di profisionais. Má bo se ba djobe apoiu profisionais, si bu ba djobe apoiu profisionais bu pai, bus pais ta ben briga ku bo, pamodi bus pais sta duenti, bus pais meste-u dentu di kaza. Kuzê ku debe faze? Tenta ka entra en konfrontu ku bu pai ku bu mai. Sta dentu di kaza, bu sta dentu di kuartu, Óra ki es txoma-u, es fla-u pa bu faze un kuza, bu faze. Dipôs bu entra kuartu, bu studa, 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 studa ku un revólta pamodi kel ki bu pai ku bu mai sta ta faze-u, es sta insentiva-u pa bu ka ten un futuru móda es. Nton, bo bu ten ki trabadja bu pesoa purki bu ka tene apoiu di bu mai ku bu pai. Nton, kuzê ki bu ta ben faze? Kuantu más bu didika bu skóla, kuantu más bu tra bu ténpu na bu, na bu, na bu formason pesoal, futuramenti bu ta ben djuda bu mai ku bu pai. Pamodi bo sta ku 13, 14 anu, es sta ku 13, 14 anu. N fla si, abo já já bu ta sai di high school, bu tene koléjiu pa bu bai, bu tene universidadi pa bu bai. Abo, la bu ta forma bu pesoa, pamodi gosi bu ta ben abandona bu pai, bu ta ben sai di djuntu ku bu pai, bu ta ben faze tudu kel-li. Akredita pamodi N ka sa ta odja família ta ben da-u tudu kel kondisons, pamodi propriamenti pais ka ta dexa-u, pamodi el é di fogu, pai é di fogu, mai é di fogu. Bu sabe kel kultura ki ten pamodi pai ki ta manda na fidju, tudu kel konportamentu. Bu fla, No, bu ten ki ten un direson na bu vida. Bo bu ten ki ta sabe lida ku es situason li di un melhor manera pusível. Ka bu stresa nau. Falta-u más uns 3 ô 4 anu pa bu sai di kaza. Bu ta ba kuléjiu, studa kel 3 anu li, sakrifika kel 3 anu li, bu studa, bu tirmina bu skóla. Gó bu fla sin, bu aplika na un kuza, bu ten bolsa, kuza, bu sai, bu ba studa. Óras ki bu ser algen gó, bu ta ben ajuda bu mai ku bu pai. Kel óra e nbrasa-m. Mininu ku mininu ku falta di ku karensia di amor i di afetu. Nton e minis, mininu, pamodi pais kabuverdianu ka sabe si ta ke sa ta inkuti mininu kel violensia di sel. Nos sosiedadi sta podri. Kel-li ki é maior prigu. Maior prigu é kel nova jerason ku un pai dispreparadu, mai dispreparadu. Porque violência nu ta fla pai, pai assassino, mãe assassina, ta mata sonho di fidju. E ta incuti fidju kel ki é es, es ta faze. Gents, live foi longo, mas N ta acredita ke foi um live edukativu, um live sem ponta dedu pa ninguém, sem entra em konflitu ku ninguém, ma nos sosiedadi sta na krizi e homem kabuverdianu é violentu dimás i mudjer kabuverdiana tanbe é violenta dimás. É dos konbinason ki ta spludi. Lumi ku pitróliu ka pode sta djuntu, ô ku gazulina, é ta orijina lumi. Agora, bu juís, bu orédja, si ómi ki kustuma dadji na bo é pamodi bu tene un asasinu en puténsia. Si bu ómi ku tene dentu di kaza, N ta torna ripiti-u, Dja kustuma dadji na bo, el é un asasinu en puténsia. El pode ka mata-u ti fin di bu vida mésmu, má el pode mata-u tanbê. Agóra, bo, bu ta fika na kel relasionamentu tóksiku ô bu ta muda bu vida? pa un otu kaminhu? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. Má abo tanbê bu sta priparadu pa bu larga kel ómi purkê bu ten ki muda bu konportamentu. Purkê ómi, mudjer krióla ten língua di mudjer krióla é un pistóla. Pamodi kriadu di mininu ta troka di bóka. É un parseru ki ta asi pa dizórden. Nton, é kel-la ki é nos sosiedadi. Nu ten ki kai na rial, nu ten ku aseita. Si nu kre mudansa na nos sosiedadi, primeira mudansa ki nu debe faze é acceptance is the first step, 12 and 12. Primeru step, primeru pasu ki nu debe da é faze nos autoavaliason. Ami é violentu ô mi é ka violentu? Ami é brutu ô mi é ka brutu? Ami é taradu ô mi é ka taradu? Ami é manipulador ô mi é ka manipulador? Ami é kel-li. Primeru, abo ka ba konpo bu vida ku ku algen nau, ku konportamentu di algen nau, pamodi algen ka sa ta ba muda-u. Algen sa ba piora-u pamodi bo ta neglect yourself, bu ta kai na un vaziu, emptiness, loneliness, illness. Bu ta kai na un situason vaziu bo so, purki dja bu ranja un omi, u atxa ki bu vida dja muda, ma bo dentu di bo bu ten un vaziu ki ki bo bu ka sabe ki un omi tanbe dja ranja un mudjer, se vida dja muda. Dispôs bu ta pega kel mudjer bu ta mata pamodi dentru di bo bu mudjer ka ta prenxeu. Ten algu karu ora ki sta stragadu, é ka strada ki ta konpo karu, é ka otu karu ki ta konpo karu. Ki ta konpo karu é mekaniku. É prisizu prokura profisionais, psikólogu, psikiatra pa faze autoavaliason Ora, lê Bíblia, sta na meiu ki ka ta intoxika-u, ka bu toma moku, ka bu sta na meiu di bandidu ku bandida, ku lokura, ku noitada, ku monti paródia, pamodi kel-la ta mata-u. Pamodi é un anbienti ki ta kria bu dizórden, pamodi abo ka ta uza razon. Abo ta uza sensibilidadi. Oh, nsa sabi kanta. Oh, lu bon di kan. Nsa la ta Abo sa na dudu, abo sa dudu. I kes tudu músika ki sa bu sa ta badja pikenu, kel otu ta bai. Ta ta da kel kadera, ta ta fazi tudu kes disparati. Abo la bu sa ta uza imuson. Bu sta toa. Abo ten ki uza keli. Si relasionamentu li ka ta da, bu ten ki sai del. Si es relasionamentu li ka sta da, bu ten ki sai del. Si bu ka sai di kel relasionamentu li, abo é kapaz di apara kaxon. Bu pode ka bai, ma tanbe bu pode apara ospital ku pankada o la pulisia. Sima minina ki matadu la Purtugal, kel minina li, es matal la Purtugal. N ta torna faze un leitura so parti final. N ta faze un leitura so parti final del, ka sin? Nhos odja, es fla li sin i sin. Alcinda Cruz foi dogolada e, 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 e apresentava ainda uma perfuração no tórax. Nhos odja kuzê ki es fla na fini. A situação foi reportada ao Ministério Público e à Polícia Judiciária, que procedeu à detenção do suspeito. Segundo foi possível apurar, já, já existia um registro de violência doméstica entre o casal na PSP, na Polícia de Portugal. Antes de gajo mata aquele menino ali, antes de gajo matá-lo, já tinha queixa de esse na, lá na polícia que já tinha brigada antes. Só ki des bes li é ka skapa. Gaju da-l ku da-l ku tizora na torax, ka pega faka, dogola-l piskos. I kantu bai pulisia txa-l ku faka ku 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 tizora na ladu del i frentu di fidju. Abo mininus dja prendeba violensia ku mai ku pai ta briga, agora go e matal go frentu di mai, frentu di dos fidju, di 6 anu i di 14 anu. Nton, bo ki ten bu fidju, antis bu poi un ómi na pé, pensa ben kuzê ku sta nel. Purki óki bu poi un ómi violentu dentu kaza, é un asasinu ku tene dentu kaza. Ka odja-l kuma el tene fatu, el tene barba ben fetu, el sta ben bistidu, el tene bon trabadju, kel-li, kel-la. Nau, dentu se kabésa, el ten un, un duénsa ki é violénsia. Kel violénsia la sta un dipartamentu ki sta fitxadu en puténsia ki é killer, ki é asasinu, ki é pode mata-u, purki el ta perde kontrolu pamodi el ka ta uza razon, el ta uza imuson, el ta vive na vida boa. Óra ki ka sa boa é géra. Si nhos briga dentu di kaza é pode matau. Nton N ta para pa li. Gentis muitu bo noiti, muitu bo tardi. Nhos tudu ki sisti es live, kenha ki pode ajuda es kanal ku un cash app ki sta li di baxu Alexandre Évora, nhos da un kontributu ô nhos da un strela li nes live. Purki kel live li sa salva un kalker algen ku konpartilha kel. É longu ma kel é ka nuvela, kel é rialidadi. Kel-li bu ta salva vida. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nos, forsa i koraji ki Deus ta bensua-nu. Voz di Povu é kanal di bo i di nos tudu, ok? Ki Deus ta bensua-nu i nu ta ten un noiti diskansadu da Silva. Ok, Deus ku nos. Thank you, thank you. Nhos konpartilha es live li. Poi si ten algen ki ta salva, ki sta na situason ki se maridu ô se konpanheru dja da-l di pô di tudu manera. Sima kel minina la. Kes tene problema ti na polícia kaba e ta matau antes de morre pa nu ka ben txora na facebook mandal kel vídeo li e ta fla mo Alex papia coisa si nka larga mos li e ta matan me nton xan largal bu djobi lugar ki ta dau tudo apoio bu larga kel algen antes de matau Deus ku nos e bu fidju debe ten un família dretu e ta matau frente di bu fidju sima kel gaju mata dogola minina pega sapa ku piskos dogola la na gola la na kel kola nka ta kre nen poi mon frenti di se fidju e sin tanbe ke bo ke mudjer e sin ki bu ta pasa si bu ka toma midida ku bu vida es video li e pa salvau ago si bu kre fika la kel e bu problema nka kre ben txora ningen djan pasa mensajen ki Deus ta bensuanu thank you thank you Deus ku nos Txau txau. Xa-m odja so kantu algen ki odja es live li primeru. Xa-m odja pamodi tudu bes N ta fla nhos di live é un live ki é idukativu, é un live ki é ka di ben papia di pulítika. Kel-li é nha sugundu live. Xa-m odja. Sa mil, nhos odja, 1900 algen ki odja es live li. Ma tudu algen asves, asves sa ta konduzi karu e ka ta pode odja dretu tudu. Nhos odja li. 1900 algen 120 kumentáriu e Alex no para é ka keli no keli é otu ala li para li N torna pol pamodi xa un é kantu algen keli 1908 sa 1200 algen na keli sa 1200 algen nhos sa ta odja gentis 1200 algen nhos sa ta odja nondel Para li, não dele. Olha ali, para. 1200 algen, 74 kumentáriu, ok? 1200.